Mae e wedi gwneud ei benderfyniad. A does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Ddraig goch yn erbyn y 3 llew ar unrhyw lwyfan. Mae'n golygu gymaint. Will Evans, os na gyfle i'r gydio, Evans! Gol! Mae Cymru ar y blaen. Aeron Edwards i Gymru, mae drwodd yw i ddoi i Gymru! Aeron Edwards yn taro i Gymru! Cein Owen yn cyrraedd, Haling mewn i'r canol, Cymru creu unwaith eto! Mae Aeron Edwards wedi taro eto! A'i breuddwyd yw hyn i Mark Jones! Oh, Will Evans eto, mentro! Bol bach! Chi ddim yn gweld pethau, mae'n peder i Gymru! Peder i ddim i Gymru yn erbyn Lloegr. Tro cyntaf erioed i Gymru ennill yn ei herbyn nhw ar y lefel yma, a maen nhw wedi gwneud hynny mewn steil. Mae'r wythnos ryngwladol yn dechrau heno ac mae'n mor syml ac ABC. A am Altrincham lleoliad gêm heno, a B am bobl bach Cymru C yn erbyn Lloegr C yn y gwynt ar glaw, a neb yn poeni am hynny, a pawb yn gobeithio am gynlyniad tebyg i'r tymor diwetha, 4 i ddim. Owen Jones yn cadw cwmni fi yn gyn chwaraewr canolcau i Gymru, ond yn fwy na hynny, yn gyn y fforddwr gyda'r tîm yma. Felly, be mae'n ysweithio fel hyn yn ei olygu i bawb sy'n rhan o'r tîm? Wel, mae'n drist dwi'n meddwl, achos mae rhaid bod wedi cael y sac a wedi gwneud y tîm y ffordd i blwyddyn yma, ond mae'n noson fawr. Ac mae'r ffaith mae dim ond unwaith y flwyddyn, unwaith bob tymor mae'r gêm yn cael ei chwarae, ddylia bod yna fwy. Ond os rhywbeth, mae'n adi at y pwysigrwydd. Un cyfle i chwarae yn erbyn yr hen elyn sy'n golygu, os da chi'n colli, da chi'n gorau disgwyl blwyddyn i dalu'r pwyth os liciwch chi. A dyna fe Lloegr di gwneud dros y 12 mis dwytha yma. Felly, mae'n gadw bod y noson danllyd. Gyrraedd yr tîm, gweld yr 11 sy'n dechrau o ran Cymru heno, difyrnodi. Cein McLagan di dechrau 4 gêm nawr os i Mark Jones fod yn reolwr fan hyn. Enwau cyfarwydd iawn yno wrth gwrs. Mae'n lwyfan, ond yw'n ffenest siop i rai o'r ein hefyd? Yndi. Y gêm fwyaf yn ei tymor nhw, os a unrhyw uchelgais i symud ymlaen a chwarae'r gêm yn broffesiynol dros y ffin yn Lloegr, oherwydd os da ni'n sbio y 2 gêm cyn heno mae Mark Jones di rheoli. Conor Rawlinson wedi mynd ymlaen i chwarae'r gêm yn broffesiynol o'r gêm gyntaf. Yr ail gêm, Adam Roscoe yn sgorio yn erbyn Lloegr yn Salford, cael cyfle i chwarae'r gêm yn broffesiynol. A wedyn llynydd, Will Evans yn serenu a rwan efo cas newydd. Felly, mae'n ffenest i'r chwaraewyr yma. Lot fawr o scouts yn gwylio. Felly, heno di'r noson i serenu. Pawb yn gofyn am y rhestr y tîmau, lot o ddiddordeb yn pwy sy'n chwarae fan hyn heno. Mark Jones yw reolwr yn lais cyfarwydd i ni gyda Sgorio, wrth gwrs, yn reolwr balch sydd wedi bod yn siarad gyda Bryn Thomas. Mark, thanks for joining us. What do you expect tonight? Tough game, very tough game against an England side who obviously we defeated last year, and they're bound to be out for revenge. Simple as that. Yeah, you come into the match on a good run, the win last year, draw year before, you've got to be confident. Yeah, we are confident, but it's still, again, we're playing against a team of full-time professionals, you know, and everybody always says the National League is much higher standard than the Cymru Premier, so that's what we got. We got something to prove again for the standard of football in the Cymru Premier. What's your thinking behind the team selection? Team selection, we'll go with a 5-3-2 like we did last year. 3 centre-backs, 2 wing-backs, 3 centre midfielders and 2 up top. A couple of changes. Ryan Sears is in from Newtown. Good player, strong defender. Leo Smith will start, Tom Price will start, and Sam Jones will start from Cardiff Met. So, 4 changes, I think, to last season. So, good players as well. And a compact pitch, should be a good game? Yeah, hopefully, Bryn. If it's like last year's, I'll take that now. Okay, thanks, Jonah. Thank you very much. Mark Jones eisiau cynlyniad tebyg i blwyddyn diwetha. Dwi'n mynd synnu, bydde pawb yn derbyn honna. Sut cymeriad yw e? Ni'n gyfarwydd efo fel cymeriad. Mae fe'n ddoniol iawn wrth ochr y cae. Mae'n reolwr profiadol, felly mae pobl yn anghofio hynny. Yndi, a mae hyn yn noson fawr iddo fo. Does a ddim noson fwy yn ei galendar o. Mae hynna'n sicr, ond mae o'n gymeriad efallai chydig bach yn wahanol i'r disgwyl. Os ti'n gyfarfod o cyn gêm ar y Brown Di Sadwrn, ti'n meddwl, mae hwn rhy neis i reoli.
dydy o ddim. Mae gan fo'r ruthless streak na, mae bob rheolwr angen. Ond i gryfder o heb os ydy rheoli pobl. Mae o'n dda iawn. Mae o'n dallt i gryfdera, mae o'n hapus i gael tîm y ffordio i gwmpas o i gymryd lot o'r sesiynau, ond Mark sy'n gwneud y penderfyniadau mawr. A mae'r chwaraewyr wrth i bodda yn chwarae ac yn gwneud i gorau i wneud yn dda iddo fo. Felly noson fawr a dwi'n siŵr fydd o'n llwyddiannus eto heno. Sôn am y chwaraewyr, mae noson fawr i lawer ohonyn nhw. A ni'n sôn yn gynharach am y tîm sy'n dechrau. Mae ni'n cynnwys Leo Smith, penderfyniad, gan Mark Jones. Mae lot o'r ein di bod gyda'r clybiau proffesiynol. Mae fe dal gyda'r seintiau. Os yna ffordd yn ôl i rai o'r chwaraewyr fel Leo Smith? Wel, os mae'n uchelgeisiol, os mae eisiau chwarae dros y ffin, fel dwi wedi sôn yn barod, heno ydy'r noson. Ac o Leo chydig bach yn amffodus oherwydd oedd y gêm i fod i gael ei chwarae yng Caernarfon, gafodd ei chwarae llynedd yn ystod y pandemig. Oedd Leo ar ei ora bron iawn yn rheoli gemau i Caernarfon, dwi'n meddwl, y pryd yna. A sa fod i dechrau, felly mae wedi gorau disgwyl yn amyneddgar am y cyfle. Aeron Edwards ddim yn chwarae, Chris Venables ddim yn rhan o'r garfan bellach. Felly heno di'r noson i rywun fel Leo serenu yng nghanol y cae yna ardal bwysig iawn yn y gêm heno. Ie, mae'n gyfle enfawr iddyn nhw. Mae'n noson fawr i Lloegr hefyd yn enwedig ar ôl y golled dromna ar yr ofal flwyddyn diwetha. Mae rheolwr nhw, Paul Fairclough, di fod yn siarad y Bryn hefyd. Paul, thank you for joining us. What do you expect tonight? I expect a really tough game. For sure, difficult against difficult opposition, against great opposition. So it's going to be a real test for us. Last year, 4-0 to Wales. Is it payback time? It's not something I use about payback. I mean, I'd like to catch up on sleep. I've not slept since the day we got beat 4-0. It's been on my mind for a long time. It hurt me, that, you know, and there's only one survivor from that squad who played in that game. So, no, it's not a case of payback. I mean, look, I've got every respect for Mark and his boys. I mean, and Welsh football, since we've been involved, I've been involved with this for 22 years, and I've noticed that Welsh football's improving every year on year on year on. And, you know, this is going to be a good technical game of football. Two sides. We've got a nice young side. And Wales, I know they've got a few lads who played last season. So, no, it's going to be a great night. Great, thank you very much. You're welcome. Diddorol iawn clywed sylwadau Paul Fairclough. Fel mae wedi gweud, wedi bod yn glwm o'r tîm dros 20 mlynedd. Yn canmol tîm Cymru. Mae wedi cael gemau gwych cystadleuol dros ben dros y blynyddoedd diwetha. A dyma ni yn Altrincham. Ger Manceinion yn y glaw. Pwy feddyliau byddai'n glawio y Manceinion? Ni ddim yn poeni am hynny, achos mae'n dipyn o lwyfan fan hyn. I'r ddau tîm, cofiwch, tîm Lloegr yn chwaraewyr o'r Gyngrair Genedlaethol yn Lloegr. A Gyngrair, mae tîm o Gymru yn ei rheoli ar hyn o bryd. A ni draw y tîm sylwebu, felly yn Saesneg heno, mae Owain Tudur Jones di ymuno gyda Nick Parry, ac yn Gymraeg, Bryn Thomas yn arwain chi drwy'r gêm. Yng nghwmni y birthday boy ei hun. Nid yn unig mae'n noson fawr, ond mae'n benblwydd ar Malcolm Allen. Yndi wir, a penblwydd hapus i chdi, Malcolm. Ie wir, wel y llynedd, mi oedd hi'n bedair i ddim ar yr ofal yng Caernarfon i Gymru. Y tymor cynt, 2 yr un oedd hi yn Salford. A dywch chi beth, ydy Cymru Ec, ond wedi colli 1 o'r 4 dwytha yn erbyn tîm Paul Fairclough. Chwaraewyr Cymru, wel o uwch Gyngrair Cymru J.D. chwaraewyr Lloegr o'r Gyngrair Genedlaethol, sef y Gyngrair mae Wrexham yn chwarae ynddi hi. Ac rwan, mi nawn ni oedi ar gyfer yr anthem cenedlaethol.
Parch i'r naill anthem a'r llall. Mae'n farllwys y glaw yma ym Manceinion gyda llaw. A mae'r cae yn edrych yn hynod drwm a gwlyb. Mae'n y newyddion o ran y tîma. Mae Cymru C, mae 7 yn dechrau heno, ddechreuodd y fuddugoliaeth swmpus yng Caernarfon y tymor dwytha, efo 2 yn ennill i capiau cyntaf, sef Ryan Sears a Sam Jones. Mae 3 o Met Caerdydd, 2 yr un o'r Seintiau Newydd a Phen-y-bont, 1 yr un o'r Bala, y Dre Newydd, Pontypridd a'r Bari. Ac o ran Lloegr, mae 11 tîm gwahanol yn cael eu cynrychioli. Joe Sbarra o Solihull, yr unig un i gynrychioli Lloegr C o'r blaen. Lloegr 4-3-3 fydd hi, ond Aqua yr 10, mae angen cadw llygad efo, mae o dros 6 troedfed, mae'n anfarth o ddyn, mae'n mynd i wneud yn o gwmpas, gyda fo 11 gol tymor hyn yn barod. Cymru fel ydo Mark Jones, 3 weithio 5 pan da ni'n amddiffyn o Mal Dewis a Ken Owen yn just yn syrthio nôl i'r bwlch yna lawr yr esgyll. Wedyn Green, Smith a Price, dim y sgwar yn gael, ond 3. Leo, Cari Roebuck, Green a Price, mwyaf neistedd a gwarchod y 3. A wedyn Jones, chwarae gwmpas mewn clacen, ond fo fydd y dyn yn arwain y llinell ymosodol. Wel, am noson i fynegu i ddawn a'i allu ar lwyfan mawr. Chwaraewr mawr i gêm fawr, Leo Smith, am amser i fod ar dora a bod y chwaraewr gora yn y tîm heno. Dyn yma, Ryan Daviland, 21 oed ydi hwn. Maen nhw i gyd am 24 yn tîm Lloegr, ond 21 oed. Gyda'r rhyddau gan Fulham, ac mae o'n barod, disgwyl o 7 gol i Barnet sy'n bimad yn y gyngor genedlaethol Panorama. Yn dyfarnwr heno ydy Mr Callum Scott, yr Albanwr. Ydych chi'n gweld pa mor lyb ydy hi. Yn gwybod ni'n disgwyl glaw yma Manceinion, Malcolm, ond yn siŵr chi'n gweud disgwyl hyn. Gobeithio fydd yr un peth yn digwyddodd yn Rotherham dy Sadwn. Da ni yn rhyw obeithiol, deitho ddim digwydd. Dwi'n meddwl nath pobl yn helpu cael y dŵr wrth y cae yn Rotherham, helpu lot na ddo. Ond yn sicr ni adio at y smaes heno. Mae'n mynd i fod yn llithrig dilyn bob dim i mewn fysa'r neges gyda fi i'r ymosodwyr Cymru. Felly Lloegr fydd ar gic gynta. Tywydd ddigon tebyg yn yr ofal y flwyddyn dwytha gyda llaw. Ac yn gwybod beth ddigwyddodd yr adeg hynny. Ac yn y cyfweliad cyn y gêm, Malcolm, oedd Paul Fairclough, ond mi oedd o'n barchus iawn yn doedd o chwaraewyr Cymru ac o Mark Jones, a fydd oedd oedden ni am chydig bach yna gan sefyll yn y fan yna gan Joe Nuttall, ychwanegiad hwyr i'r tîm gyda llaw Joe Nuttall o Oldham Athletic. Ia, mae o ac Aqua yn ddau gawr o ddyn i fyny llinell flaen. Mae wedi gwneud i waith cartra. Oedd o'n di teimlo doedd Paul Fairclough pan Cymru a Mark Jones yn fan hyn yn mynd i chwarae 3 yn cefn. A gwybod bod nhw'n mynd i fod yn gorfforol cryf, felly mae wedi dewis 2-1 reit nerthol i fyny ni erbyn nhw. Felly mi hwnna'n rhyw frwydr bach y 2 flaenwr yma yn ebyn y 3 cawr i Gymru. Alex Ramsey, golwr y Bala, y Bale, i fyny i gyfeiriad Sam Jones. Prif sgoriwr Met Caerdydd y tymor hwn, Sam Jones. Dicio Sam, medru cymysgu chwarae. Dyna beth bryd ddeud amdano fo. Mae wedi rhedeg y Sianeli, mae wedi dal y Bel i fyny, mae gen i fo gyffyrddiad cyntaf da, mae wedi dod yn fyr. Ta Kane Owen, un o 2 chwaraewr Pen-y-bont. Kane Owen ar y chwith, Mael Davies ar y dde. Ac Owen ar y tafliad. McLagan yn ôl at y Kane McLagan, a mae yna drosedd ar Kane McLagan gan Vincent Harper. Oedd i stydro reit i fyny fan'na, ddech chi gweld yn union. Mae Bel yn bwnsio, dydy McLagan ddim yn cael gafal arni, ond mae yn just i'w gicio fo ar ei ben glin. Edrych at lle mae droed o'i fyny. Lle anifir i wneud hynna reit yn y reit wrth ymwyl y gol ar dechrau gêm. Cymru cymryd mantais rwan. Kane Owen de.
ti'n mynd i ofyn fi nesaf, mae'n siŵr ydi o'r agos, Malc i gael ei fyny a lawr. Yn deall am mae o. Felly pwer ar hyd y llawr, sgidio i fewn i'r gornel, cywirdeb ydi bod dim yn fan hyn. Lla just pasio i fewn efo ochr y droed efo pwer to. Os o'n neb yn gorfod i lawr tu nôl i'r mur. Ai Leo Smith, Cyn Owen yn ergydofio fan hyn yn arbediad ac am arbediad gan Sam Hewis, golwr Wheelstone, ergydnerthol. Ia, da ni wedi gweld hwn yn dod a mae hwnna'n dod trwy cyrff, felly mae'n lwcus. Ofnadwy ydi symud i byd bach hefyd. Cywirdeb, y pwer ddim yn y gornel, ond o'n le'n neud y golwr weithio. Dechrau ddawol i Gymru fewn y 3 munud cynta. Dangos i ddilyn bod dim i mewn dydy heno. Owen chwipio i am y postyn gosa. Cyfle i Lundström i chlirio hi. Mae yna anaf i'r pen y fan hyn. Ac Gus Scott Morris sydd i lawr y cefnwr dde. Ia, un o amddiffynwyr Cymru yn rhedeg ar draws Scott Morris. Mae'n saff sti os oedd ar y postyn cyntaf ddodd allan i drio mosod ar y bel. Cyn Owen yn crymannu i fewn i'r postyn cyntaf nawr wrth y cae ymarfer. Fel hwn oedd y cic rhydd, nath dilyn i fyny am y cic hwnna. O, so wedi bwnsio rôl arall sy'n y gris coch yna. Jyst oedd o'n bob man, oedd y... Cysa gwyn i mynd nod yn dilyn i fewn. Mae'n cysa coch oedd o gwmpas y golwr a dyma gael dipi bach o look yma nen. I fynd allan am cic gornel. Oedd y golwr yn ffodus yn y fan yna. Swn i feddwl, Malcolm, bod chwaraewyr Cymru yn nabod i gilydd yn well na chwaraewyr Lloegr. O, does am cwestiwn am hynny. Maen nhw yn nabod i gilydd, siwr. Ac os dyn nhw, wel, mae'na faint na ddechrau'r gêm, tymor dwytha, 6 o'n nhw yn dechrau'r gêm, 7 na sy'n dechrau'r gêm eto heno. Lle mae'r profiad o nabod i gilydd ar y cae hefyd. O, drychwch ar hwnna. Da ni'n mynd i chwarae 5 munud eto. Ar pen arall, Malcolm. Dyna mae rhywun yn ei gael a chwarae'r gae go iawn, de, mewn tywydd fel hyn. Wel, iant, pan ti'n mwyafryd, pan ti'n mynd i fewn i'r pyramid yn Lloegr, ceia fel hyn, ceia go iawn wyt ti yn mynd i gael. Da ni'n lwcus efo'r tywydd, da ni'n gael efo'r 3G, 4G, mae'n gael nhw. Wel ie, mae'r weledigaeth sydd wedi bod yn uwch gyngrau'r Cymru. Efallai yn rhaid y mantais i'r hogia mewn coch enw yma. Ti'n gwybod os diawl ti'n gwybod chwarae gêm cartra, yn wrthos? No, cwestiwn da. Bydden nhw ddim ar oen o. Danny Davies. Gadael i hwnna fynd. 5 munud o'r gêm wedi chwarae. Ddyliwn ni, fydd Mark Jones yn ddigon hapus efo fel mae pethau ar hyn o bryd. Oedd e'n bwysig dechrau'r droed flaen. Enwedig oedd i cartra. Yr ogia yn trio mynd ar gêm at Lloegr. Erwydd maen nhw eto 4 yn y cefn sy'n ganddyn nhw. A'r 3 wedyn gyda nhw rhywbeth bach o diam ond sy'n gadael y cae ddeu gwir efo 2 blaenwyr mawr yn trio mynd i gystadlu yn erbyn Emyr Lewis yn y cefn wrth gwrs. A Sears yn dechrau gêm gynta. Mi gafodd Lloegr ergyd yn do yn ystod yr wythnos. Mi oedd Sam Dolby o Wrexham i fod yn y garfan. Dyma Sam Jones ac Macaulay Langstaff hefyd, prif sgoriwr cyngrau'r cenedlaethol y fan yr amar. Ddau yn nhw'n tynnu allan Malcolm. Ac, wel, dim ond Emil Acwa mewn gwirionedd, oedd gyn nhw fel blaenwr wedyn. Ia, ti'n hollol iawn. Heddiw dwi'n meddwl na Dolby dwi'n meddwl, ia, o Wrexham, yn sal. Ond oeddech chi'n gwybod, rhyw deimlad oedden nhw'n mynd i cyntaf gael, pethau mwy pwysig. Ond na i ddeud hyn, pan ti'n ei Chris Coch Cymru ar, mae'n fraint. A mae'n un teimlad i unrhyw, os dyn nhw'n tîm gyntaf, tîm 11, tîm Cymru Cup. Safliad gan Mael Davies, cael ei gasglu, gyffyrddus gan Sam Hewis. Ia, a gathon ni'r emosiwn o'r pwysigrwydd yna, o'r balchder yna, gan y tîm tymor dwytha. A ddim Mark Jones union yn gofyn am yr un, tiwa, angerdd yna heno.
Mae'n mor bwysig o ddeall. Di gema fel ddim yn dod yn aml. Ac ar y blwyddyn cynt, oedden ni'n gwneud honna fan gilydd os dwi'n cyfan iawn yn Salford. Y gêm 2-1. Mi ddangosodd Cymru yn y gêm honno bod nhw'n gallu cystadlu ar yr 1-1 lefel. Doedd Lloegr unwaith eto ffefryn a cryd oedd. Ac oedd ar ôl tymor dwytha, dydy ddim wedi bod yr un teimlad cyn y gêm yma heddiw. Danny Davies, o'n edrych am Leo Smith, y cyfuniad o'r seintiau newydd yn dybel. Yn cael ei dwyn gan Regan Booty at Aqua. Davies yn drech nag Aqua, mi o'n y gyffyrddiad y fanna ddi ar Joe Sparra. Fod i'r unig un sydd ar ôl o'r flwyddyn dwytha i Lloegr gyda llaw. Blaenwr fel peryglis Solihull Joe Sparra. Clayton Green, fel mae'n neud mor dda. Mae o'n chwarae wedi chdi dibynnu ar eich ymlaen yn ddiffyn a mae'n just yn sbwylio bethau. Dwi'n y bel yn ôl ennill y tafliad i Gymru. Bellach o Pontypridd ynddo, arfer i weld o'n lifrau'r Bari. Pontypridd Cain McLagan gyda llaw yn chwarae'r Bari, yr chwaraewr cynta o'r ail haen yn hel droed Cymru i gynrychioli Cymru ac. Ond mi fydden nhw nôl Bari Bronau Gneiti yn nghyngrau'r y de, a mi fydden nhw nôl yn uwch gyngrau'r Cymru J.D. Oedd i braf gweld nhw nôl, Malcolm? Be tad, cwb anfarth, cwb da ni angen yn uwch gyngrau Cymru. Mi fydd Bai Colwyn yn dod i fyny. Yr unig glwb sydd wedi treff yno ddim wedi gwneud cais am y drwydded. Mi fydd dda gweld Bai Colwyn yn ôl hefyd. A maen nhw ar y goblin o'r rediad. 2 glwb anferthol, os dyn nhw y ddau'n cael y trwydded wrth gwrs. Ond gret i'r uwch gyngau, i'r proffil. 2 glwb o'r maint yna. Ac osau at 10 munud wedi mynd yma yn yr Stadiwm J.Davidson yn Altrincham. O'n i'n edrych ar y 2 dîm cyn y gêm. Rhaid yna ddeud hyn. Yn ysgol am eiliad. Just y feddwl i chlirio cael ei dal i fyny yn y gwynt. Na Altrincham yn chwarae adra dy Sadwrn, Malcolm. Yn ebyn Southend. A mi fydd Gus Scott Morris sydd yn chwarae rhif 2 i Lloegr yn herio Josh Lundstrom sydd yn chwarae rhif 7 i Lloegr o Altrincham. Camgymeriad gan Ramsey. Dipyn o waith i wneud ar y cae ma, ond edrych ar hediad Sparra. A fan hyn. A camgymeriad Ramsey nath o trio. Wneud y penderfyniad i trio gafel ni ddechrau do. Allan ni Cwrt Cosby wedyn. 10 munud a ddawol iawn i Gymru. Ti'n misio wneud digwyddiadau bach fel la, wneud rhywbeth mawr a creu amheuaeth yn yr awyr rhwng y chwaraewyr. Ddim angen wneud hynna. Os di yna, cliriau Ramsey. Just i fyny'r cae, allan o'r cae, cliriau. Bod yn bendant am y benderfyniadau yn y chwarter o'r cyntaf yma. Kenton Richardson. Fel ni'n dweud yn gyda'r yn wreiddiol, mi o'na garfan o 4 chwaraewr ar 20 wedi cael ei dewis gan Paul Fairclough. Un o bob un clwb yn y gyngrau'r genedlaethol yn Lloegr. Ia, nes i ddall hynny, ond ymwybodol 16 hwnna dechrau wsos a wedyn 15 heddiw. 2 wedi tynnu allan, 1 wedi cael ei dynnu mewn atol o Oldham, fel ti'n dweud, a bod o'n lleol, dwi'n meddwl. Ond yn sicr o un peth, ti'n edrych ar y tîm, mae Scott Morris, Harper a Richardson, ond 3 nhw, mae nhw 3 nhw wedi chwarae 27, 24, 28 o gema. Mae lleill i gyd wedi chwarae dros 30 o gema i'w clwbiau tymor yma. Dyna faint o dda di'r tîm yma. Dwi'n dal ifanc dyn nhw, dan 24 di'r rhan fwyaf nhw, ond dal i fod, maen nhw gyd i chwarae dros 30 o gema i'w clwbiau. Mae'n adeithach ni faint o dda. Felly mae'n mynd i fod yn brawf mawr i Gymru. Trosedd ar Mael Davies. Dorodd i ddigwyd wrth gwrs yn y gêm gyfatebol ar yr ofal yr flwyddyn dwytha. So ddim seibiant yn y glaw man, ac oes? Na, dydy Cymru ddim yn mynd i trio chwarae trwy ganol cae yn y tywydd yma. Enwedig am 20 munud.
Wedyn os yw'n mynd ymestyn wedyn wrth amddiffyn, Lloegr jyst syrthio nôl, dim i bach wedyn gyd i geisio trio mynd trwy Green. Price yn gael cael, Leo Smith wedyn. Ramsey, y bel i gyfeiriad Emlyn Lewis. McLagan yn gallu troi. Cliriad. Campus. Mae'n holl ffordd yn ôl gan Ryan Sears. Nath Ramsey. Mi oedd McLagan yn cael sefyll. Dyna chi. Gliriad. Ymlaen gan Sam Jones. Gyfeiriad gan Tyler Cordner i fyny i gyfeiriad Joe Nuttall. Harper. Mae'r bel yn ôl gan Hawes yn y gol. Ia, fydd chwaraewyr Lloegr jyst mor ymwybodol bod gymaint o sgawtia yma heno'n gwylio'r gema. Mae'n noson rhaid i dorchi llewis fel chwaraewr, yn sicr o'n ni. A wedyn gweithio'n galad. Gweithio galad i chdi dy hun, gweithio galad i dy dîm, cario'r plan y gêm allan i'r reolwr. Kenton Richardson. O glwb Gateshead ydy hwn. Wedi bod yn hercian. Craig Harrison a, wel, cyn reolwr Caernarfon y tu ôl wrth gwrs. Hugh Griffiths. A'r gwestai fydd efo ni yng Ngheu Conan nos Wener yn y gêm fyw. Sef Hugh Griffiths. Llongyfarch Craig Harrison, mae'n siŵr, Malcs, ar ennill y gyngrair. A'n cwestiwn. Dyma'r cyntaf o'n ôl, wrth gwrs. Cymryd am y dwbl fydd y ffeinal Cwpan Cymru wbeth i wylio yn y ben y bala hefyd. Ia. I seithfed dwbl mae Greg Strong yn fyna fyd wrla. Canol nhw fyna, ia. Yn ei canol nhw, yndi. Ac fel ti'n deud, mae'n nifer o sgwtiaid yma hefyd, wrth gwrs. Salford, wrth gwrs, mae Greg. Cwad yn nhw, lle bod Robbie Savage o gwmpas man. Mae o'n Macclesfield, wrth gwrs, da ni'n gwybod mae o'n perchenog, dwi'n meddwl, Yndi, mae o. Mae yna C hefyd, Malcs, gyda llaw, gan bod ni'n sôn am reolwyr tîman uwch gyngrair Cymru. Mickey Mellon. Yw'r ymweliad. O, dyna fo. Siarad efo David James. Da un nhw'n nabod i gilydd yn iawn, David James o Gymdeithas Pêl-droed Cymru. A Robbie Savage. Siwr mae Robbie Savage yn gofyn, why is Charlie Savage in the Welsh squad? I fab o'r gwrs. I fab o, ie. Ie, yn Forest Green Rovers, ydy yma. Arbenthig mae o, Manchester City. Oedd o'n rhan o'r tîm yn tynnu nôl. Ie, be ni'n sôn, oedd Mickey Mellon, mae o wedi colli swydd yn reolwr Tranmere Rovers, ac enw sy'n cael ei gysylltu ydy Neil Gibson o Cey Cona. Fedra fi'n deud dim mwy, ond dwi wedi siarad efo Neil, a nath o ddeud bod o'n mynd am y swydd, nath o ddeitha fi rhyw 6 wsos yn ôl. Pan nath o'n ni'n neud gêm Cey Cona, nath o ddeud, ella sa fo ddim yna blwyddyn nesaf. O, diddorol. Diddorol. Ella bod i'n deud gormod. Ond eith o'n poeni. Ond mae Mickey Mellon wedi mynd. Felly mae yna swydd yn mynd yn Tranmere Rovers. McLagan. Pam ddim i da i? Ie, yn union. Mae'n gweithio, efo'r clwb dim i bach. Yndi, a cyn chwaraewr wrth gwrs. Harper. Mae'n dda dan Dwyson efo yna. A mae'n ras fan enw antar. O, mi o'na gyfle a mi o'na drosedd gan Emil Acqua. Faint o dda Danny yma. Edrych ar hediad Danny Davies yma'n hyn, i just i warchod. Da ni'n gwybod mae o'n gyflym anyway, ond amseriad. Ti sôn am fod mewn cysylltiad, dyna pam. Os di Emlyn yn cael ei ddal ochr anghywir, rhediad da gan y dyn mawr yma Acqua, rhedag rhwng chwaraewyr, ond a draws yn just yn synhwyro'r perig
mae Emlyn yn mynd i gollio nawr o'r bounce y bel ar y cael llithrig, dwi yna i. Allan y gem fydd o angen Emlyn, ond tro yna, Emlyn wrth i fod gol Danny Davidson ar draws. Un o'r athletwyr gorau sy'n gynnal ni'n y gyngrair yng Nghymru, sy'n ni'n dweud Danny Davies. Cricedwr da hefyd, wrth gwrs. Oedd yn broffesiynol hefo Northampton. Yna ta, ras y fan hyn i Joe Nuttall. Gormod ar mewn wyneb y cae yn eithriadol o llithrig fel y fysach chi'n disgwyl. Bobl ddewr yn y glaw. Ti siwr? Yndyn? Mae yna rhyw do bach yna, sti? Ie, dwi'n siwr. Oedd chdi'n capanad gyda? Dwi'n meddwl bod o. Nag oes? Emlyn Lewis. Captain yno a captain y llynedd, wrth gwrs. A Ben Amon sydd wedi reid y llygad dydd efo, a mae Ben Amon ar y fainc. Mae nhw'n chwarae yn y tîm yno. Siwr mae wedi amnero. Ond chdi beth o'n i'n ystafell newid cyn y gêm ac just yn ysgwyd llawer o gedig bob blwc yn neud i'r gêm yma ddim yn dod yn aml. Felly, sy'n cymryd y siawns, gafel yma mewn dwy llaw. Yna ysbryd penderfynol yna. Bel i gyfeiriad Lundström. Sam Jones. Lundström. Mae Regan Booty. Scott Morris. Ramsey ni gwyliau o. Camgymeriad Alex Ramsey doedd ddim yn nagos at honna nag oedd. Dwi'n wedi cael llawer i wneud, Ramsey, ond y ddau beth mae wedi gorfod wneud. Un oedd trio casglu bel, allan i'r cwrt cosbi lle nath o greu pin bach o amheuaeth. Ac cam i allwriaeth yma nath o alw am honna'n fuan, yr amddiffynwyr edrych yna fo. Neb, diolch i ddeud, yn hydag i mewn o flaenwyr Lloegr. Ond mae'r haich di fod yn siŵr pan ti'n neud y penderfynu yna. Os ti'n dod, neu os ti isio nhw glirio'r bel. Cyfnod o bwysa gan Lloegr. Dyma Harper. Bel yn gwyro. Dwi'n mynd allan am dafliad. Lundström. Bel yn cael ei chlirio. Ond am yna hawlio cic o'r smotin yn y fan hyn. Dwi'n meddwl oedd rhyw'r Cymru lawr yn barod. Dwi'n meddwl, sti. Dwi'n siŵr. Dewch ni weld, Malcolm. O gyn nhw reswm i gwyno fan hyn. Llith yn nath o de. Ia, o'n i'n meddwl Emlyn Lewis di disgyn beth bynnag oedd. Oedd ddim yn gic o'r smotin, dim yn y marn ni. Oedd wedi ymroi i fynd i benio'r bel i ffwr oedd, ond just breaks bach. Just dewis parau i fynd amdan a parau ddim i fynd amdan. Enwedig mae'r tywydd yn cael. Mae'r amodau, mae'r haich di gymryd fel chwaraewr. Yna dan sylw enno. Mae yna eilyddio. Felly, Kenton Richardson, mi oedd rhaid o ddadal yn y diwedd. Jesse Debra o glwb Halifax Town sydd yn dod ymlaen yn ei le fo. Felly eilydd yn hanol yr amddiffyn Alex Ramsey lawr. Mae Conor Roberts ar y fainc, wrth gwrs. Ie, ond y croesiad i mewn a draws y golwr. A, fe ti'n dweud, y corridor da ni sôn am rhwng yr amddiffynwyr a'r golwr. Gyda'r golwr i'm yn gwybod be wneud o tydde i mewn nath o weiddio amdani. Mae rai fo fod mwy penderfynol yn ei benderfyniad am yna, mwy clinigol dyla mi ddeud, yn deud, go, keepers, bydd yn dod i'n ôl i ne. Away, maen nhw'n clirio'r bel, un neu llall. Ti'n cymryd y ramiaeth o'r awyr i'r amddiffynwyr wedyn, dos a ddim. Mae fyny iddo fo wneud y penderfyniad, nath o ddim wneud o'i glir. A pob yn gadael y bel. Rybydd.
Sears oedd i fyny na i Gymru. Dyma Sam Jones. Sears dal yna, McLagan benben efo Harper. Mae wedi ennill cic gornel arall i Gymru. Gwaith da gen Kane McLagan. Wrth y modd mae Kane, bod tro mae'n cael y bel mewn gwynebu'r amddiffynwr. Dio byth yn gwynebu efo'i gefn i'r gol. Mae'n trio cael y bel ar y siap hanner corff na, hanner troi, lle mae'n mynd i derbyn i gwynebu'r amddiffynwr, cymryd o ar. Bod yn positif, na bod digwydd, smewn i Cwrs Cosby, hanner llath, trio cael ergyd i fewn, mae'n ennill y cic gornel. A da ni hanner ffordd union drwy'r hanner cyntaf yma yn Altrincham. Kane Owen. Yr gic gornel i Gymru'r 2 law yn yr ymachwipio hwnna am y postyn gosa. Ni bach o wasraf, cofiwch y penwythnos yma. Penwythnos rhyngwladol cynta gema rhagbrofol Euro 2024 Croatia yn erbyn Cymru. Chwarter wedi 7. Yma hefo ni ar Sgorio Nosadwn ar S4C. Dim Wayne Hennessy bethach, Malcolm wrth gwrs, dim Ben Davies. Na, ond digon o ddewis. Ac chwaraewyr yn torchi llewis. Ti'n bod tro'n iach cael garfan cryf. Iar ifanc neud i ddeitha fi. Dwi'n gymaint o brofiad. Gyda'r ddechrau ymgyrch, ti'n disgwyl gwynebau newydd. Mae'n iach cael cystadlaeth am lefydd. Wrth gwrs mae brawd Alex Ramsey golwr Cymru sef Eric. Sef hyfforddwr Manchester United hefyd wedi ymuno hefo'r tîm yn dydi? Ynddi, sodliad campus o'n yna dweud. Oedd. Yw sgil bach gorau'r gêm hyd yn hyn. Yn difydd o'n seicolegol ond yna di yr fantai sy'n ganddo ni, dwi'n dweud. Mynd i mewn i'r grwpiau'r ymgyrch ma dyddiau yma. Ydy'r shifft seicolegol o'r... Da ni'n disgwyl wan mynd i mewn i'r Euros, i'r ffeinals, trwy'r throwndiad rhagbrofol. Lle bron ni'n chwarae, gobeithio oedd yna. Gobeithio sa'n ni'n neud o. A bod ni wedi neud ti'n ddiweddar, mae'n holl o wahanol rwan, a fydd i'n peth Croatia. Haws yn chwarae gêm berig yn y fan yna. Wel, mi oedd y rhaid i Clayton Green fynd amdani. Chdi'n mynd disgwyl dim llai ganddo fo'n agydach. Eto, mae'n mynd ar ongl lle fydd i'n gofod mon fynd un ffordd. Dwi'n dweud mae gyda fo hawl mynd am hwnna. Oce, dyddiau yma, mae'n dacl llawn. Lle ti'n mynd ar bel ar dyn. Da ni'n arfer Clayton Green yn neud hynna gymaint o weithiau tymor yma. Tymor ddwytha, tymor cynt. Ond gret i gael ond y dîm ar doch o'r dyn a dim y gwrthwynebwyr. Yma chi'n arall. Bo tro'n hapus ei weld o yn y tîm Miles Davies. Bo tro rei 100% Miles Davies. Cliriad allan gan yr eilydd. Jesse Debra. Cyfle gorau'r gêm hyd yma i Kane Owen i Gymru. Mae'n ei swydd bach gwahanol i Price ac Green. O, mae hwnna di brifo. Kane ond, Kane i goncru. Rwan ta. Miles Davies. A Emlyn Lewis i fyny hefyd. Cyfuniad gynt o'r myfyrwyr Met Caerdydd. Hwna'n cael ei chlirio. Sears. Hwna'n arall o'ch chwaraewyr Lloegr i lawr rwan wedi ynafu. Vincent Harper ydi o Glwb Eastleigh. Mae'n adag yna'r tymor lle mae'r clwbiau yna i gyd dim isio gadael ei chwaraewyr fynd na di fo faint 10 gêm i fynd, 8 gêm i Wrexham, da ni'n gwybod rhan fwyaf tîm yn y cyngrair genedlaethol fan yr ama, felly dyn nhw'n isio gadael ei chwaraewyr fynd ac anafiadau ar rhywbeth tymor fel hyn. Enwedig os ti yn bygwth o gemau ail gyfall, lle mae yna rhai o'r chwaraewyr, da ni'n sôn am Ryan de Havilland, 21 oed, Barnett, maen nhw'n bimap. So.
Ia. Yna le ar yr ochr dde i Josh Lundstrom, ond y chwaraewr sy'n chwarae bêl-droed o Sadwrn i Sadwrn yma yn yr J. Davidson, Josh Lundstrom. Oedd o'n cam sefyll. A mae'n siŵr bod hynny'n dod Malcolm y pwynt yna ynglyn â'r gyngrair genedlaethol yn Lloegr yn reswm pan bod Langstaff a Dolby ddim yn, achos ddigwyddodd union yr un peth yn yr flwyddyn dwytha'n do. Go iawn, 37 o goliau Langstaff, 30... Yna chi hen faes. Atgoffa rhywun o Fawrth ffarar Malcolm, dyri? Dyri? Ie, Moss Lane yn dweud. Ffordd y ffarar. Ia, Moss Lane, ia, wrth gwrs. Moss Lane, ia. Ysdi chwarae yma? Na, ddo tad, erioed. Bron i fi wneud yn Northern Premier League, efo Bangor blynyddoedd maith yn ôl, ond... Ysdi chwarae Northwich Victoria. Oedd da gan Ryan Sears. Mae o wedi bod yn ddigon cyffyrddus yn y cefn. Chwaraewr y Dre Newydd. Owen, i fyny. Efo Scott Morris. Scott Morris yn cluso nôl at Sam Hawes. George Ryfad, nes i chwarae i Fangor yn y gyngrair yna, lle o'n i'n ymarfer efo Caernarfon. Ia, wir. Galfawr. Ti'n cael ei ddyn ar rwan. Vincent Harper mae weld yn rhedeg yn digon rhwydd bellach. Ia, mae di mynd y fflat i mi bach, do. Dyn o, cormod o stopio ail gychwyn, neb di mynd i mewn i unrhyw fath o rhythm, ond Cymru digon hapus, digon bodlon wedi stopio, neu nadu Lloegr cael unrhyw fath o feddiant cyson, fel 4-5 pas a yn nhw ymestyn, a nhw ymestyn y cae yma. O ddim os nhw wedi ymestyn y cae lot mwy am nhw wedi. Ond Cymru ddim wedi gadael nhw neu hynny ac yn ei gwyneba nhw. Ganol cae, elfen gwahanol efallai Price ac Leo Smith yno. Greiniad ar ei diarfar, fydd o'n cystadleuol, fydd o'n llithro fewn, fydd o'n taclo galad. Ond efo Price a Leo Smith, mae nhw wedi chwarae. Mae gen nhw'r cryfder na'r gallu nhw, y weledigaeth na i weld y rhediadau yn gynnar. Ond dyn nhw'n wedi amser ar y bêl eto oherwydd amodau eto. Cyn o drafod y fanna rhwng Jonah a Christian Edwards. Sydd yn ôl wrth y lliw yn Met Caerdydd, yn tydi? Ia, mae gen i fo'r trwydded pro racom ni'r Met, wrth gwrs. Mynd drwad i Ewrop, lle yna digon o jans yn nhw'n wneud hynna. So mae'r hyn. Then, mae momentum gen nhw ar hyn o bryd yn yr JD Cymru Premier. Cicryr cael ei hildio gan Clayton Green. Hanner awr o'r gêm wedi mynd yma yn Altrincham. Scott Morris. Pipio'r creisiad a'r peniad at yr ochr bella gan Emil Aqua. Mae yna drosodd yma Alex Ramsey. Mae bel di mynd allan o'r tîr y chwarae, dyna be oedd y. Ramsey a Nuttall a Benben y fanna, ynddo? Efo'n eilydd, ia, efo Debra. Ie, Debra oedd o, ia. Nech ni weld eto. Dwi'n meddwl mae o'n just neidio i trio curo'r bel, mae o'n neud hynna, mae draed o wedyn yn glanio rhwng coesa Ramsey yn y gol, sy'n bod tro'n anifir wneud. Lucky State, mae Ramsey, dwi'n eisiau fydd dod i wrth y cae wrth gwrs, ond dwi'n clywed na hanner a hanner, mae Conor Roberts sydd wedi cael 15 llechan lan i'r Seintiau Newydd, 16 llechan lan i'r Seintiau Newydd tymor yma. Ramsey wedi chwarae yn bala tymor hyn. Ia, dyna da ni'n ei glywed bydd Conor Roberts yn dod ymlaen. Cofiwch fyna raglen rhagolwg efo Iwan Roberts ac Owain Tudur Jones, cyfweliadau o Groatia. Nos Wener
10 o'r gloch ragorwg i'r gêm agoriadol yn split nos Sadwn. Chwarter i 8 gic gynta rhwng Croatia. Ffefrynna'r grŵp heb unrhyw amheuaeth. Ac Cymru. Os rhywun yn meddwl, Malcolm, rhwng Cymru a Twrci efallai am yr ail safle? Ia, ti'n dweud diffyg parch i Armenia neu Latvia chwaith wrth gwrs, ond ti yn teimlo, dwi yn anyway, ella mae'r gêm bwysica ydy'r gêm nesa. A'r gêm nesa di Croatia ydy'r cryfan y grŵp. A da ni chwarae oddi cartra, da ni'n cael rhywbeth yn fanna. Wedyn rhywbeth i adeiladu ar, wedyn da ni'n gwybod gyda i Croatia yn hwyrach yn y 2 flynedd yn yr ymgyrch. Ti'n gwybod i chwarae nhw gartraf yn ôl. Clayton Green, y bel i'r canol. Yna gan gymeriad yn y fan yna, dyma dy Haviland ar cliriad. Ond na i gymryd 4 pwynt gyda chdi wan. Ydy o'n well mewn ffordd, hynny di tas o ti'n Rob Page, bod ni yn wynebu Croatia oddi cartra y gêm anodda, cael ei allan o'r ffordd reit ar y dechrau. Ynddo, i'n cwestiwn. Ia. Moch pa amser ti'n chwarae Croatia, ond dwi'n meddwl bod ti'n amser da i ni chwarae. Fel nes i ddeud, gymaint o newidiadau di bod, pawb. Mae'r llygad i gyd ar perfformiad, y canlyniad. Ac wedyn chdi'n gymryd ti'n cael ei taw, po chdi'n mynd i gael yr un awyrgylch a'r dorna adra, os na ti'n cael rhywbeth ar y cae i weiddi amdan. Ac cael canlyniad da yn Croatia, wedyn mae gyd yn edrych ar ôl ei hun. Aqua. Hwna'n un fileinig gan Miles Davies. Gwylio hwnna mynd allan. Kane Owen. Joe Sparra gafodd hi gan Miles Davies o fanna. Dwi'n siŵr eich geitho bach o sgwrs yn clus. Miles Davies, mae Miles yn gwybod. Hefyd, beth sydd wedi digwydd. Miles Davies ydy fewn i ganol cae rwan. Mwy a mwy. Yn y 5 munud dwytha yma. Ydy ma. Hwna ddim yn dechrau neis iawn. Ond eto, neb yn ymosod ar y croesiadau yma yn dod i mewn. Gan Lloegr. Mae'n edrych po Cymru wedi mynd 4 yn y cefn rwan. Os na di Mama Emlyn Lewis. Danny Davies. Dim a Sears di mynd. Felly da ni di mynd 4 yn y cefn. Felly da ni mynd reit ymosodol. Lewis. Oedd angen y peniad cywir yn mynd ar want ar bel cael ei hildio i Lundström. Nedig yn ryddhau Sparra. Sparra. Bel yn cael ei chlirio yn ffodus. Kane Owen yn ei chlirio hyd oedd hi ddim yn clirio da yn y lle cyntaf. Sam Jones, ond mi gath o'i ddal y fanna gan Debra rwan ta. Mae'n ras rhwng Sam Jones mewn McLagan o'i blaen. Sam Jones yn dal i fynd. Ceisio i gosod ti lwybr McLagan. Oedd y bwriad yn iawn. Oedd y weithred dim cystal. O'n i'n meddwl chwarae gwych gan Sam Jones yn cael McLagan yn fyna. Sam mor ddewr ar ganol y cae. O'n oedd y cyfle gyntaf de. Gath i chwarae allan. Y bel gora allan i ddeud y gwir, ond yn sicr Cymru'n cadw i pen. Clayton Green oedd yn cadw i pen. Wedyn, hwnna de, mae hwnna mor ddewr o beniad. Sa'ch ti disgwyl i fod cael ei chwalu gan rannu ffynwr. Dydy o ddim. Rwan, na, nath o gymryd un cyffyriad yn ormod. Cyn McLagan wedi gwneud yr hediad yna, oedd i fod i fynd rhyw chwink cynt, a sa wedi bod yn hawddach bas iddo fo. Mwy yn byd oedd o'n cael i fwlch i lawr, a noddau'n byd oedd y bas yn mynd i fod iddo fo. Felly, just isio Cymru C rhyw 2-2 lladd cyn hynny, Cyn McLagan wedi bod fewn un yn y byd un. Hyfryd gan Sam Jones ac yn ryddhau Leo Smith. Mae Jones wedi mynd i fewn i'r cwrt, mae McLagan yna hefyd, yma Kane Owen. Green. Chwarae da gan Gymru lawr yr ochr gosym. Da ni fewn i'r 10 munud ola, dal yn ei sgôr. Sam Jones eto. Just rhyw fflachia bach yn y 2 munud dwytha yna. Just yn ar lefel lle da ni'n edrych iddo fo. Llenwi na potensial na da ni wedi weld tymor yma. Just y cyffyrddiad bach na. Gwybod yn union be mae'n neud. Wedyn yn dechrau'r ymosodiadau. Wedyn cyrraedd y cwrt Cosby. Kane Owen. I gyfeiriad Emlyn Lewis. Oedd ar wthiad bach yn amlwg.
Pwy fwy fwy bodlon Malcolm, Paul Fairclough neu Mark Jones? O, sy'n fi bod o'n dweud Mark, ond bydd Paul Fairclough hefyd, oedd y anafiadau mynd i gael yn y hanner gyntaf yma, yn ti'n edrych ar Mark Jones, bydd wrth i fod, just, sy'n ni wedi medru bod mwy glinigol fod penderfyniad Sam Jones yn y tre'n ymosodol o fanna rwan, efo Cem yn Clagan, un oed Cymru ti ar dy hun, na un peth y llall. Ti'n gweld yna, thod just oedi ar y bel, just am yr eiliad gormod na. Scott Morris yn ildio'r tafliad Cain Owen i'w Cymru ti. Enw, a Paul Fairclough hefyd yn 74 oedd efo fi yn Stevenage, wel, 20 mlynedd yn ôl. Dal yn miain ar Roy Hodgson, Malcolm. Yndi, dydi. Ac nes i edrych ar Paul, dwi'n gwrs na'r gwynt oedd ar fai cyn y gêm oedd yn dweud, oedd wedi cael dim cwsg ges ni'n cyrra nhw 4 gol, ti'n mor dwi'n gweld boch yn tawod yn boch oedd o, de. Ond yn sicr oedd o'n edrych, oedd o'n wedi cael dim cwsg hefyd, oedd efo'r gwynt di gael o'n i wath, no? Na. Oedd o'n garedig iawn yn ei sylwada am bêl-droed Cymru. Oedd tad. Oedd o'n sôn am safona wedi codi gymaint dros y flynyddoedd, medda fo. Mae o wedi bod yn reolwr ac fod yn gynnwys yn y pyramid neu yn y strwythyr yn y Lloegr Cymdeithas Pêl-droed Lloegr ys blynyddoedd maith. Ac mae'n dal wrthi chwarae teg. Oedd o'n gweithio ar sy'n Wenger efo Nike hefyd am flynyddoedd. Lawr yn De Affrica. Ie, ond dweud bod yn y swydd yma ers 2 blynedd ar hugian yn doedd i dod o. Ar y ddechrau hwnna. 2 blynedd ar hugian fel rheolwr. Stephen H. Barnett, wedyn oedd chwarae gweithio i Arsene Wenger efo Arsenal. A'n dipyn o wedyn efo sydd o hei. Ond mae'n swydd anodd. Dwi'n meddwl, Erwin, gyda mewn llawer o ddeud pwy sy'n dod i fewn i'r garfan a pwy sy'n ddim yn hon. Mae'n dewis pwy mae eisiau wrth gwrs i ddechrau. Ond mae'r clwbiau'n dweud na, wedyn dyna ni. Ie, yn amlwg wedi cael cyfarwyddyd i ddewis un chwaraewr o bob clwb. Neb o'r Exam Ross County yma fel ydyn ni'n dweud. Dwi'n credu fyna neb o Chesterfield chwaith yna, gos. Oedd o'na un doedd. Un o Chesterfield. Wedi tynnu allan, ie. Drosodd y fan ar Leo Smith, Jesse Debra ar eilydd. Miles Davies a Cain Owen, y ddeuawd o Ben y Bont. I gymryd y gecrydd. Davies. Twipio hwnna oedd hwnna, mynd dda hefyd. Y golwr yn ei dal i gwbl ddiogel o dan ei hi. Gret o bel i mewn gymal Davies. Fel oedden ni'n disgwyl, dros y pŵer. Just eitha rhyw pynsio i fewn o tu fewn i droed. Eitha crymannu y postyn bell yna. Just gobeithio cael cyffyrddiad digon trwm i gario i mewn. Sôn am Miles Davies a Cain Owen. Dyn ni'n gweld yr sgwrs rhwng y ddau nhw ar platfforma Sgorio, lle mae Cain Owen yn siarad Cymraeg. Nath o'i ysgol Gymraeg. Don diwir. Yndi tad. A mae'r ddau yn nhw'n cael sgwrs yn y stafell newid ym Mhen y Bont. Mae o'n andros o ddifyr. Sewch chi nôl i edrych ar trydar Facebook Sgorio. Mi welwch chi'r sgwrs rhwng y ddau ohonyn nhw. Ac Aeron Edwards gwrs yn ei cyfeliad Cymraeg yr wrthos y da iawn gweld hynny. A just yn ffynnu ar ei gyfrifoldeb fel capten. Penderfyniad mor gywir. Peniad da gan Danny Davies. Mor ddibynadwy Danny Davies yn dyri. Sam Jones o mi nath Debra. Just roi di hun rhwng Jones a'r golwr yn y fan yna. Ond be dwi wedi weld o Sam Jones hyd yn hyn, mae'n hanner chance dyn nhw angen heno. Ie. Ddod i tynnu llygad o sgwtiad, mae'n siŵr yn bydd. Wedi tynnu llygad fi, mae di gargraff da. Enwedig yn y chwarter awr i gymryd dwytha yma. Peniad gan Ryan Sears. Da ni mewn i'r 5 munud ola. Os ar un o'r ddau golwal ar wahanu'r gecrydd gen Cain Owen yn Malcolm i golwr Lloegr nid yr arbediad ar wahan i hynny. Mynd i cyntaf da. Ie, Alex Ramsey wedi cael hanner digon cyffyrddus ac eithri ambell i anaf.
Emlyn Lewis yn un i chanoli hefo Vincent Harper am yna. Cei grydd i Lloegr. Ie, gan i weld os oedd Emlyn angen neud hyn. Mae'n neud be mae Emlyn Lewis yn neud fel arfer ydy jyst bod yn gorfforol cry a dal i ddyn i ffwrdd. Neu siw bod o ddim yn troi, ond jyst allan dynnu fo'n gorfod. Mae'n chwaraewr Barnett, Ryan de Haviland. Ar Gei Crydd mae y dynion mawr i fyny yn y cwrt Cosby. Pawb ag eithrio golwr Lloegr yn hanner Cymru o'r cae. De Haviland yn ei chwipio hi mewn. Ar peniad amddiffynol. Cyfle i Gymru i chlirio hi. Smith. Mae Mael Davies. Mi nath o'n dda yn fan yna. Gweithio'n galad. Os ddim yn mynd i gyro'r bel cyntaf, ti trio gyro'r ail a Mael yn... Mae'n mynd dod mwy mewn i'r gêm tra mae o'n gael cae rwan. Mae Cymru gonfodol fi 2-2 efo'r 2 ddarlledw'r. Nutsol a Aqua. Davies. Nôl i mewn gan Tom Price. Chydig yn wedi gweld o Tom Price, Malcolm, dwi'n siŵr iawn. Mae'n twythiad wedi enwi o, dweud y gwir. Wel, nath o'n i sôn. Mae hanner gyntaf, ti'n mynd gweld llawer o Clayton Green ond i dacl go. 1 neu 2 weithiau i frwydr o Leo Smith, dim llawer. Wedi bel ddim wedi dod trwy ganol cae. Llawer weithiau. Mae wedi mynd reit uniongyrchol gan Lloegr a gan Gymru. So felly mae'r ganol cae wedi cael ei fethu dim i bach. So mae elfen gwahanol i Tom Price heno. A Leo Smith ag i Clayton Green dim gymaint iddo fo erwydd mae o'n licio'r gem sbwylio yma cyn o'r dacls. A mae o'n dilyn Joe Sparra i bob man yma nawan. So mae'n amlwg fod Price dyna i swydd o. Mae wedi just cadw llygad ar Joe Sparra. Bel i fyny at Lundstrom yn ei gosod ti'n gelfydd at Scott Morris ar croesiad. Bron i Sparra fan teisio ar y postyn gosa. Dwi'n meddwl na Emlyn Lewis methu hyn gyfa'n gwbl do. Oedd hi'n lithro dros di ben oedd ddod yn hwyr iawn ato fo, ond o Danny Davies tu ôl o fo, nath o'n gweini. Ac osau at yr hanner munud ola. Lloegr ar rys i gymryd y gic. Bwti. Syth at Cain Owen. I reddfa mynd yn syth am Sam Jones, ond gornod ar hwnna. Mae yna 5 munud yn cael ei ychwanegu ar derfyn yr hanner cyntaf. Mae yna amball i Anna wedi bod yn does. Ie, dyna sydd digwydd. Ta Cain, McLagan, mae Sears y tu allan iddo McLagan. Mae'n disgyn i Sears y bel a Sam Jones o'r bediad o'r safon ucha gan Sam Hawes, y golwr yn effro ac yn nadu Sam Jones. Dyma Cain Owen, cyfle gorau falla y gêm. O'na lawion y fan yna gan Tom Price. Wel, am gyfla, ond dwi'n meddwl wedi Sam neu llawer mwy na mae o. Mae McLagan ar y bel fan hyn yn y diwa. Sears Mae'n cael y bel i mewn syth i'r postyn pella. Mae'n dal i ar y foli. Dim yn un hawdd, cofia. Dim yn un hawdd o gwbl i Sears. Mae Sears yn mae'n dewis i ddyn. Oce. Dim yn un hawdd erwydd mae'n gorau cymryd ar y hanner foli lle mae'n bownsio. Neu ar y foli, nod o amyn o mestyn. Mae'n gorau trio peidio neu pwer a ni jyst gwneud cysylltiad cywir. Green ar ergyd. Yr naill ben i'r hanner i'r llall. Reit ar y dechrau Cain Owen yn profi Hawes ac yna'r arbediad. Ydy ni bod bach yn anheg ar Sam Jones, Malks, a ddylai fod i gallu trio gwiro'r bel yn ôl a draws y gol? Neu oedd i'r hi anodd i wneud hynny? Oedd o'n ymestyn. Oedd o'n ymestyn i droed, felly i trio gael i ar draws y gol hefyd. Dwi'n meddwl, dim yn amhosib na, ond dwi'n meddwl... Mae gan mai draed o, a pan ti'n ymestyn i rhywbeth, fedrach ti ddim cyfeirio i gymaint hynna. Yr unig beth rydyn nhw'n neud i jyst canolbwyntio ar y cysylltiad i neud siŵr bod yn neud y golwr weithio. A mae'r golwr yn neud yn andros o dda i ddod ar draws mor gyflym na ddeud hynna. Mae'n meddwl bod wedi sgorio, sa fi yn.
Oedd hi yn arbediad o safon. Chwarae teg, mae rhaid canfol y golwr. Sam Hawes. Oedd o'n effro iawn i'r peryg yn doedd. 2 funud yn weddill Debra. Corner. Ond os o rhywun yn heiddi gol, Sam Jones oedd yn wedi perfformiad, na reid yn hanner cyntaf yma. Debra. O, Debra, mae yna le fan hyn am yr ergyd Emlyn Lewis. O, fel wal. Wal goch yn y cefn i Gymru. Emlyn Lewis. Sbara. Nes i ddeud 10 munud yn ôl. Hanner cyfle i Sam Jones, gath o hanner cyfle fan hyn. Sorry Sam, gyd i hanner arall. O, pediad. A gan y captain Corner. At Scott Morris at yr ochr bella. Mi oedd angen y peniad amddiffynol gan Danny Davies. Yn gig gornel i Lloegr. Ia, eto, un peth i'r Paul Fairclough fan, cyngori dîm yn yr ail hanner ydy, sy'n neb di ymosod ar y peli da yma. Mae Lloegr di roed i fewn i'r cwrs cosbi. Danny Davies yn gorfod neu be oedd o'n gorfod i beidio i allan a iwdio'r cic gornel y fanna. Just i, oedd yn siŵr be oedd tu ôl efo. Mae'n Ryan de Havilland. 2 funud yn weddill o'r amser sy'n cael ei ganiatáu gan Mr Scott. De Havilland yn ei chwipio i at y postyn gosa mae'n rhydd ac oddi ar un ochr eiwyr Lloegr y dothi. Mae wedi mynd allan oddi ar Joe Nuttall. Ia, Bel Cryman i mewn. Eto, dwi'n just licio safle chwaraewyr Cymru. Eto, wrth y cae ymarfer. Justin Edwards am ddiffynwr canol i hun wrth gwrs. Mark Jones am ddiffynwr canol i hunan. Ddim yn licio ildio. Oddi wrth unrhyw fath o cicio gosod. Alex Ramsey falle i gyfraniad ola fo. Yn bosib y bydd Connor Roberts yn dod ymlaen ar gyfer yr ail hanner. Cyn Owen, da ni fewn i'r hanner munud ola. Rwan. Hawes. Peniad rhydd i Emlyn Lewis. Corner. Twyllo McLagan. O, sgilia da gan Tyler Corner. Ia, just angen neud bach o'r ansawdd na yn trean ymosodol y cae yn yr ail hanner. Ac yn ymlaen ac i'r gêm, ond mae rhai ni wneud y penderfyniadau bach clinigol sy'n cyfri, sy'n brifo. Tom Price, Price, camgymeriad Sbara! O, mi oedd angen yr arbediad, mae dal yna i Lloegr ac i gefn y rhwyd ac yr rhif 8, Ryan de Havilland yn manteisio ar y camgymeriad yn y cefn reit ar yr egwyl. Yr amser gweitha posib i ildio. Lloegr C 1, Cymru C dim. Sôn am diffyg canolbwyntio fan hyn. Cic hir gan y golwr. Just yr peniad yn ôl yn fan hyn, ond camgymeriad anfarchan yn ganol y cae gan Tom Price. Tom Price yn reid y bel i ffwrdd i ddechrau. Nath o lithro do, ond hefyd, dim esgus. Ti'n edrych i chwarae allan o'r cefn ar y tir yma i ddechrau fo. Just clirio'r bel. Ti'n gwybod, mae'n amser yr egwyl, camgymeriad o'r llithrig. Wedyn, mae'n dod, a mae'n dilyn i fewn eto, a mae'n reid i fewn tro mor fawnsio Ryan de Havilland i fewn i'r gol. Chwaraewr o Barnett sydd wedi sgorio 7 gol o ganol cae yn barod iddyn nhw, a wan wedi sgorio un ella pwysicach i Lloegr i'r un ar y blaen yn fan hyn cyn yr egwyl. Ond amaturau, sori i ddeud, dwi'n dall nath o lithro, dwi'n dall mae hynna'n digwydd ar gael pêl-droed, ond maen nhw wedi cael ei mantais. Wel, yng nghanol hynna i gyd, mi gafodd Neil Smothers un o dîm hyfforddi Cymru Gerdyn Felyn. Ond y siom reit ar derfyn yr hanner cyntaf. Ryan de Havilland yn manteisio ar ôl camgymeriad yng nghanol yr amddiffyn. Ac Tom Price oedd yn ei chanol i gweithio'r modd. Mi o'na gyfleoedd i Gymru i Cyn Owen ac hefyd i Sam Jones. Ond yma
ar yr egwyl yn Altrincham. Lloegr C 1, Cymru C dim. Reit ar y diwedd, yn greulon o ran Cymru, a mae angen canmol Lloegr hefyd, wedi bod am bwysau yn y gêm yna. Mwy o bêl-drod byw. Mae yna wledd, dyn ni, wythnos yma ar eich cyfer chi. Nôl yng Ngheicona, maen nhw'n cyrraedd dre newydd, Cymru Premier JD, honna i ddod nos Wener ar noswyl, gêm gyntaf Cymru yn yr ymgyrchu gyda'r Euro 2024 ac ar drothwy'r cyfan mae Sian David wedi bod yn siarad gyda cyn-gapten Cymru, Ashley Williams. Ashley Williams, it's been a while. It's been just over 2 years since Sgorio last caught up with you. We were in Stockport. That was actually one of my first official interviews with Sgorio. So how have you been? Have you had a good 2 years? Good, yeah. It's gone fast. I don't feel like 2 years ago. Whenever I turn on my TV, you're usually on it. See, this is the thing. People say you're always on the telly, and I'm like, I'm really not. I probably do 3 days a month or something, but I seem to be on everyone's TV a lot. I'm enjoying it. I'm enjoying the media work and the next part of my life and a new career, and trying to learn all that goes with that. This Euro 2024 qualifying campaign is just around the corner. It's mad how quickly it's come around. How are you feeling about this Wales team right now? Because it's fair to say a lot of changes happened recently. Unsure would be the word, I suppose. It's like we're very good. I know we're good. We've lost a few players, you know, some of the older players, which was always going to happen. So we're in a bit of a transitional period. I think we didn't have a good World Cup on the whole, but we did make it there, and that was a good experience. We've got a very talented crop of players, and I think it's, you know, I hope that they feel like it's their time now. A new chapter, Ash, including a new captain. And Ramsey, he was your captain at Wales. Do you think it would be special to see him back as Wales captain? The interesting thing about Aeron now is he's played with all of us, and he's played with Gaz always, and now he's not playing with Gaz. So it's kind of now on him. He's a talisman that's going to go and achieve something or not. It'll be interesting to see how he handles that pressure, and I think that he's looking forward to it. I think he'll thrive on that. He always comes up big in big games, but he comes with his name, for starters. He's Aaron Ramsey, and well, he's seen and done it all. And I think he'll be looking forward to just trying to carry this team on his back, not on his own, but without Gaz, who he's been. Those two were so close together the whole journey. One of them's gone now, and it's left to Aaron to try and, you know, drive this team forward and qualify. One name on everyone's lips right now is Brennan Johnson. He's the third highest scoring player aged 21 or under in the Premier League, behind Martinelli and Saka at Arsenal. I'm always cautious. You never want to put too much pressure on young players. But when you see a stat like that, you can't help but get excited, can you? No, he's a wonderful talent. He's a good player. And I think once we started to see him, and because I didn't know too much about him, but when I seen him in a Welsh shirt, I was like, OK, this one's a bit different. This is a good one. He looks the real deal. He'll have to be big for us. You know, he's having a wonderful season at Forest. He can't come off the bench when Gaz gets tired. It pressures on a little bit, and you have to deal and manage with that. In terms of him and his quality, I don't doubt it at all. It's more mentality. I don't know him well enough to know his mentality. He seems like he's getting the job done at Forest in the Premier League, which is week in, week out, massive games. So, you know, I'm sure he'll be looking forward to it, and I'm sure he'll play a bigger part in this campaign than he did before. Looking ahead, Ashley, I remember I read one of your columns following the World Cup saying... Did you read the columns? I did. I read them all the time. It might have just been I read all your... One thing you said was that Wales really need an identity going forward after the World Cup. What do you think that new identity looks like? Rob Page has to stamp that himself, because I just had a feeling that we was riding the last wave a little bit, and I'm not sure if it fit this group. It's for the players and Rob Page and his staff to create one. I don't know what that is. It's, you know, it's whatever he wants it to be. It's a perfect opportunity for now, and I'm sure Rob Page is saying the same thing. As good as Gaz is, Gaz isn't there. I know Aaron is and Ben is and people, but you can work with them, and then you've got all these fresh faces that you can say, this is the way when Wales play and turn up on a match day. It looks like this. This is what we want. And you can keep going with that. And as a player, it always helps to have an identity, because you can, in tough times, you can fall back on that. Fans can buy into it. Everyone knows what they're getting on a match day.
We've got the tricky task of going away to Croatia first, World Cup semi-finalists. There's never going to be a good time to play them, is there? But what do you think we need out of these first 2 games? There's no getting around the fact that that's one of the most difficult games to play ever. I think that even though they're getting on a little bit in age-wise, they just look like they can go forever, the world-class players they've got. So let's not expect too much from that first game. Let's be realistic about it. We don't want to get off to a lose. But if that happens, so what? Let's just bounce back. You know, I think from these 2 games, if we could get a draw and then win, then we'll be sitting here a lot happier about it, and I'd be thinking positive, and we've got some momentum. Because in the campaigns, what I've learned is the momentum's such a big thing. It's such a difficult game to start off with, but try not to lose, and that might sound a little bit defeatist, but I'm not. I'm being realistic about it. You're playing Croatia away, one of the best teams in the world. Don't lose that game, and then try and win the next game. And if you get 4 points from that double header, I think, you know, personally, I would be quite happy with that. Finally, Euro 2024. Do you think this new look Wales team has what it takes to get there? Yeah, they definitely have. They just got to put all the pieces together, because all the pieces are there. You know, we've got good players that are playing a lot of football, and you know, I think that's the difference now to maybe the World Cup. We had a lot of players who wasn't playing. It makes such a big difference if you're playing week in, week out to if you're not. We have a lot of players playing at good level that are playing week in, week out and match fit, and I just want to see what Rob Page can do with these boys, and I think that they should have that fire in their bellies to say we didn't really represent ourselves that well in the World Cup. What a statement it would be if they did get a positive result against Croatia. Ashley, diolch yn fawr. Thank you so much for the chat. Hopefully we don't wait another 2 years until we catch up, but thank you so much and we'll see you soon. Thank you. Wel, dyna chi gyn Captain Cymru, Ashley Williams, pwy sy'n eisiau clywed gan Captain newydd Cymru. Pawb, yn amlwg. Aeron Ramsey yn siarad wythnos yma cyn yr ymgyrch newydd ma ddechrau. Aeron, gyntaf gyd, llongyfarchiadau enfawr ar cael dy enwi'n gapten ar Gymru unwaith eto. Sut deimlad oedd e pan gesti'r galwad ffôn o Rob Page gyda'r newyddion? Diolch. Roedd fi'n hapus iawn i clywed hynna. Roedd yn foment belch iawn i fi a fy nheulu. A fi jyst yn teimlo fod fi'n barod i cymryd y responsibility eto. Mae fe'n gyfnod ble mae lot wedi newid o ran y tîm, ond mae'n gyfnod cyffroes iawn hefyd. Ymgyrch Euro 2024 ar fi'n dechrau. Faint wyt ti'n edrych ymlaen i arwain Cymru yn yr ymgyrch yma? Wrth gwrs fi'n edrych ymlaen iddo fe. Mae pethau di newid tipyn bach, ond mae'n gyfle i'r chwaraewyr ifanc nawr i dangos beth maen nhw'n gallu wneud. A ni jyst methu aros nawr i dechrau campaign a gobeithio ni'n cael dechrau da. A dyma dy ail gyfnod i fel capten Cymru, ond wrth gwrs ti wedi cyflawni cyment yn dy yrfa ers hynny. 2 Euros, Cwpan y Byd hefyd. Sut ti'n credu mae'r profiadau yna yn mynd i helpu ti yn yr ymgyrch yma fel capten? Roedd fi'n ifanc iawn pryd roedd fi'n cael y tro gyntaf. A fi wedi dysgu sut gymaint dros y flynyddoedd. A dwi jyst yn teimlo'n barod i cymryd y responsibility eto. A fi'n edrych ymlaen iddo fe. Ni efo sgwad ifanc sydd yn hyderus a gobeithio ni'n gallu dangos hynna dydd Sadwrn. Aeron, diolch yn fawr llongyfarchiadau. Newn ni weld ti mas yn split. Diolch yn fawr. Aeron Ramsey, Captain Cymru, mae'n swnio'n iawn rhywsut. Digon o bêl-droed i ddod. Cofiwch yn o'r un o Swener, 10 o gloch. Byddai'n cael cwmni o Tudur Jones a Iwan Roberts yn edrych ymlaen at yr ymgyrch, at y gêm yng Nghroatia a'r gêm gartre yn erbyn Latvia. Wrth gwrs, a wedyn nos Sadwrn yn fyw o'r S4C. Ni'n barod i fynd unwaith eto Gymru annwyl am gêm i ddechrau'r ymgyrch. Y gêm fwyaf anodd i ddechrau'r ymgyrch hefyd. Dwi'n dweud falle bod ni'r gêm fwyaf anodd gyda, wedyn y gêm hawsa ar bapur yn ail yn erbyn Latvia. Beth am y dechrau yma sy'n disgwyl Cymru? Ia, be oedd yr hen Dai Davies wastad yn dweud, di Cymru byth yn rhy dda mewn double headers. Mae hynna di newid chydig bach dros y blynyddoedd dwytha, mae rhaid i ni gyfadda efo'r llwyddiant sydd wedi bod, ond
cymryd rhywbeth fel oedd Ashley Williams yn sôn, rhywbeth allan yng Nghroatia, mae'n mynd i fod yn anodd. Ond i gyrraedd cwpan y byd, nathon ni ddechrau'r ymgyrch yna, oddi cartre yn Gwlad Belg, a colli, nathon ni dal fedru cyrraedd. Felly, pwynt, sa'n werthfawr dros ben, ond y gêm gartre yna, holl bwysig bod ni'n cael triffwynt. Beth yw'r teimlad yn gyffredinol, yn bersonol o ran Cymru ar yn y bryd, o gofio'r rhaid ni sydd wedi ymddeol, yr anafiadau ni wedi clywed am wythnos yma hefyd. Ambell un yn poeni, mae'n deg dweud ni, Owen. Dwi'n yn poeni gymaint a bobl eraill. Be sy'n anffodus wedyn ydy o ran y tîm, Ben Davies ddim yna. Brennan Johnson edrych yn anhebygol fydd o yn chwarae. Wedyn mae'n mynd yn fwy ac yn fwy gwan, ond efo Bale yn ymddeol, da ni'n mynd i fethu golio fo wrth gwrs, ond yn amlwg doedd o ddim cweit yr unig chwaraewr yn fwy diweddar, a dyna pam ydi ymddeol. Joe Allen yn golled yn ganol y cae, ond doedd Joe heb chwarae llawer yn y flwyddyn dwytha. Dwi dal yn upset, neu di ddim newid y meddwl i. Da ni gyd yn upset, oherwydd, sa fo dal yn gallu bod yn un o chwaraewyr gorau ni. Ond diolch di chwarae llawer dros y flwyddyn dwytha, felly o ran yr 11, os mae pawb yn ffit, diolch yn edrych yn rhy ddrwg, y dyfnder sydd ar goll rwan. Mae'n teimlo'n... mae'n mynd yn gyfnod bach anodd o ran y gemau cyntaf yma, fel wedodd Owen, colli'r gêm ddwetha. Gêm cynta yn yr ymgyrch ddwetha a dal cyrraedd cwpan y byd. Newn ni gymryd honna. Beth am hon, felly, Cymru ec ar ei hôl hi ar yr egwyl. Newn ni ddechrau gyda'r pethau positif falle. Cain Owen yn mynd yn agos yn yr hanner cynta hefyd. Cymru wedi cael sawl cyfle. Am ddechrau sa hon di bod cwbl o funud ar y cloc. Cael cyfle efo'r gic rydd yma. Mae gen i fod droed chwith mor dda. Ond mae'n mynd ochr y gol geidwad sydd yn dal i dir. Dwi'n meddwl bod o'n gwybod llawer amdani. Ond... diolch mot sut mae'n cadw nhw allan. I job bod i gwneud siŵr bod yna ddim gol, felly arbediad da, felly'r dechrau ddim yr un perffaith. Ond wedyn o Cymru'n tyfu fewn i'r gêm, oedden nhw'n edrych yn fygythiol ar y dega, so nhw'n licio gweld nhw'n cadw'r meddiant chydig bach yn well, maen nhw'n moda anodd, ond maen nhw wedi cadw Lloegr yn eitha tawel tan reit ar y diwedd. Mae'n teimlo, allusio rwy'n rhoi trod ar y bel weithiau ar hanner cyntaf yna, am felly fflach gan Sam Jones hefyd, mae fe'n edrych yn chwaraewr sydd wedi mwynhau hanner cyntaf. Yndi, a Sam Jones ydy'r chwaraewr efallai sydd wedi serenu yn y sesiwn ymarfer yn ôl Mark Jones. Ac mae wedi cael tymor da chwarae teg. Da ni'n gweld y croesiad o safon gan Sears, a wedyn, jyst yn y fan ag yr lle, yn disgwyl am y cyfle. So, wedi gallu gwneud llawer mwy. Gwaith da gan Sears i ennill y bêl, a wedyn y cyfuniad bach yma, bêl bach yn ffodus allan cyrraedd Sears ar ei droed chwith. A wedyn Sam Jones, yn amlwg fydd o'n siomedig nad ydy di sgorio. A mi fydd yn cael ei feirniadu am hynna, ond diolch yn gallu gwneud llawer mwy tra'n ymestyn, taro'r targed, gorfodi'r gol geidwad i gael arbediad, ac yn amlwg yn siomedig. Nath wrth ymosod da hefyd, pan wrth ddim coet cael y bastrwdd i Maclagan, felly maen nhw wedi dangos addewid, ond wedyn ni, 5 munud o amser ychwanegol, digon teg, ond hyd yn oed dros y 5 munud, yr un camgymeriad a'r un eiliad fawr, pa mor siomedig fydden nhw? Dyna'r oll ma'n gymryd ydy un camgymeriad, fydden nhw mor siomedig. Felly mae'n mynd i gymryd lot i gael y dyn yma'n barod am rail hanner, Tom Price. Oherwydd mae'n camgymeriad, un o heina, unwaith ti'n troi ac yn chwarae'r bas, ti'n meddwl, na, ti'n gobeithio bod nhw ddim yn sgorio. Ac yn anffodus, a fo'n yn hapus ar yr eiliad yna, yr arbediad, a wedyn efo'r trydydd cyfle. Bydd Price yn siomedig, ond maen nhw'n gorfod mynd allan a gwneud yn siŵr bod nhw'n rhoi honna i un ochr ac yn perfformio. Dipyn bach gwell yn yr ail hanner. A dyna ni, diwedd yr hanner cyntaf hefyd, diwedd cyfraniad Alex Ramsey, cadarnhad maen nhw wedi eilyddio o ran y gol geidwad. A fel chi'n gweld tu ôl ni, maen nhw'n barod ar gyfer yr ail hanner. Mae yna gemau eraill i ddod hefyd, gymaint o gemau ryngwladol. Cofiwch am hon nos fori, Cymru yn erbyn yr Alban, dan 17. Mae yna gymaint o gyffro, mae'r chwaraewr ifanc sy'n dod trwodd y tîmau ieuenctid yma o ran Cymru ar hyn o bryd. Ond mae yna gyffro cyn yr ail hanner fan hyn hefyd. Nôl â ni at ein tîmau sylwebu felly. Wir, diolch yn iawn Dylan, a cadarnhau mae Conor Roberts, golwr y seintiau newydd ymlaen yn lle Alex Ramsey, ac un o dasga ola Alex Ramsey o ddestyn y bêl allan o gefn y rhwyd gol Ryan de Haviland 5 munud dros y 45 ac Lloegr ar y blaen. Ryan Sears ar cyffyrddiad diddorol yn fanna, Malcolm. Mi ddoth Ryan Sears draw o dana ni ac yn edrych ar y monitor oedd Dylan ac Owain yn ei ddefnyddio i weld y gol. Dwi'n stredig, dwi'n siŵr. Gath o'n ar gyntaf.
unwaith oedd yn newid i siap y 4. Oedd o'n ymuno faint oedd o medru lawr yr asgell lle, mae angen i dyn eto yn yr ail hanner. Just i reid rhyw gymorth lawr ochr yma. Mae yna cydbwysedd, dwi'n meddwl, gwell. A un ar ei hôl i, mae rhaid ni fynd amdani i byd bach rwan, felly mae eisiau just symud y tîm i fyny 10 lladd sy'n effeithio mynd am y pel yn y sianel a fanna Sam Jones mynd ar ei hôl i. Ie, ni wedi cael cipolwg ar y siawn sy'n dyn yma unwaith eto. A mae'n ymestyn, mae'n anodd cael cyfeiriad. Ond beth na'n neud ydy de, mae'n ymestyn bod mae'n gwneud y cysylltiad, a fysa wedi medru tan o fi tu allan i'w droed de. Just tu allan i'w droed de i gyrru nôl a draws. Edrych ni, yn hawddach pan mae'n araf, dwi'n siŵr yr ailwaith dwi wedi gweld si, ond yn sicr. Lundström, gwaith da gan Sears. Mae gen ar cliriad gan Emlyn Lewis i fyny gyfeiriad Sam Jones. Am i hwnna gam sefyll. Mae Sears i weld yn yr ail hanner yma. Malcolm i weld fwy fel cefn ysgellwr dde. Mae Miles Davies wedi mynd i fewn chdi bach i ganol cae. A mae di wneud ys i munud, nes i sôn hanner cyntaf bryn oedd wedi digwydd, a mae'n dal i aros. Da ni wedi dechrau ar 20 munud, da ni wedi mynd i 4 yn y cefn, mae Ken Owen ar y chwith, Ses ar y dde, wedyn mae Danny Davies a Emlyn Lewis lawr y canol, fel 4, wedyn mae'n 3 yn ganol cae. Miles Davies yn neud yn hyn, yn un ychwanegol yna fo Tom Price, Leo Smith ac efo Clayton Green. Bale hir ymlaen. Drosedd yna. Wedi stopio bwrw gyda llaw. Yna'n un darn y newydd da. Mr Fairclough heb wneud unrhyw newidiadau ar yr egwyl. Sgynfo'n llawer o ddewisiadau dwi'n meddwl ar y fainc ar ôl. Ond y sicr, so wedi syni braidd bod dim wedi mynd un ar y blaen, herwydd oedd nhw'n heiddi fo. Na, o'n i'n meddwl rhyw gem gyfartal oedd i fod, ond hei, camgymeriadau weithiau sy'n colli gema, sy'n ennill gema. Nath nhw gymryd mantais fyny Gymru i ymatab. Cyffyrddiad hyfryd gan McLagan, ond Sam Jones yn methu manteisio. Mae Lundström. Josh Lundström, mae Scott Morris yn creu gofod ar yr ochr bella, ond Debra sydd ar meddiant i Lloegr. Ti gapten Tyler Cordner. Owen, yn rheolaeth dda gan Kane Owen. Wan ta, McLagan oedd y targed, mi oedd o'n cam sefyll dwi'n ama. Yn Cordner, mae'n edrych, bob dim edrych mor gyffyrddus yn dydi'r dyn mawr yn y cefn, Tyler Cordner. Joe Nuttall. Chi'n ei weld o'n Malcolm, just cadwch lygad ar hyn. A Ryan Sears. Ie, Sears yna, ie. Nuttall i mynd apus o fo gwbl wedyn. Mae'n curo'r peniad yn yr awyr. Ti'n cael wneud bethau fel yna, lwts codi dy... Oedd o'n slap iddo fo? Wel do. Oedd mae'n pudge slap oedd o, felly cadi melyn yn bendant. Jenkins a Josh Williams. Rai o eilyddion Cymru yn cynnesu. Cordner, dyma Debra. Eilydd yn yr hanner cyntaf, Jessie Debra. Debra mentro bell. Ia, dau chwaraewr ifanc yn cresu fyny i Gymru fanna. Ac bwysig i datblygiad nhw wrth gwrs. Pan nhw'n trio cael i'r cae ac adylanwad a creu argraff. 4 eilydd arall sgyn Lloegr ar y fainc gyda llaw. Debra wedi dod ymlaen, mae un o'r rheini'n gôl geidwad. Felly 3 eilydd allanol sydd ar gael i Paul Fairclough. Mae gen Mark Jones, mae Aeron Edwards, Nathan Wood, Ben Amoon, Josh Williams, Lee Jenkins, Sean Bradley a Gwion Dafydd. Robbie Savage. Sawl cap gath o, Bryn? Dwi'n gofyn ddech chi herwydd. Ti'n fy gwybod? Dwi'n 56. OK. 52.
Wow, chdi rong o'n i, rong 39. 39. 39 o gatia. Anodd, dadi. Oedd o gwmpas lot hirach, ne? 2 gol, 1 cerdyn coch. O, ia, cerdyn coch. Ia. Gogledd Iwerddon? Ia. Un dadleuol iawn, oedd i hefyd. Ond dwi'n meddwl gath o cerdyn coch yn ei yrfa efo clwbiad o chwarae. Sydd yn syndod. Ia. Dwi'n mynd bendant siwr. Bodner. Wedi glwad o'n deud yn rhywle. Hawes. Cwpl o arbediadau rhagorol gan Sam Hawes yn yr hanner cynta. Gan Kane Owen, y llall gan Sam Jones. Mi gafodd o gerdyn coch, mae'n debyg, Malcolm? Do i Blackburn, blynedd maith yn ôl. Diolch am y cynhyrchu. Yn deud bod fi'n anghywir unwaith eto. Sears. Miles Davies o'i flaen o. Dyma Kane McLagan. Camdealltwriaeth yna rhwng Sears a Miles Davies. Ia, rhyw 8 munud arall, dwi'n siŵr fydd Mark Jones yn meddwl wneud rhyw newidiadau. Da ni angen rhyw bach, da ni angen rhyw fflach bach. Oe, sicr angen rhywbeth i godi ysbryd hogia Cymru. Dyma Lundström. Gael ei figilio gan Danny Davies. Scott Morris ar croesiad. McLagan, effro. Smith. Bel i gyfeiriad Sam Jones. Dydy ddim yn bel anodd. Dydy ddim yn bel anodd i fi, oherwydd does am pwysau'r Leo yn ganol y cae. Mae'n gweld i ben, mae'n gweld yr ediad. Dyma ganwyd o'n reit yn yr awyr. Jyst ar ei dy llawr, jyst cyrmanu o gwmpas yr amddiffynwr ag mewn i llwybr Sam Jones. A wedyn mae'n cyrmanu o'r golwr. Felly mae'n dod tuag at Sam Jones, felly bos avanteisiol yn hawddach pas hefyd. Price. Mae stan y cefn fanna gyna gan Emlyn Lewis a Danny Davies. Mae'n chi bas hyfryd at Sears mae McLagan. Heibio i Harper. Ach yna'n lwcus o fanna Kane McLagan. O, mi oedd o. Mae'n cymryd i ddyn ar. Ond tro hyn, oedd o ddim yn twyllo Harper o gwbl. Harper yn just dal i dir ac yn... Dwi'n licio Harper. Dwi'n meddwl, mae o di wneud reit da i Lloegr. Mae o di edrych reit... Fod o isio, ti'n bod, rhaid cymorth i lawr yr asgell chwyth ma, ond hefyd yn amddiffynol, mae di aros ar ei draed mwy afrif o weithiau. Cefnwr chwyth isgli. Efo'n gyflym. Dyna fe dwi'n licio, mae di dall gwrdd a sy'n neb yn mynd i gymryd o ar efo cyfyndra. Sy'n neb yn mynd i gyrfa mor ras, felly mae'n aros ar ei draed. Sy'n rhaid fo'n neud i fewn. Gysau at 10 munud o'r ail hanner wedi chwarae Sears. Mi oedd i cael gêm dda. O, dwi'n licio hefyd. Mae di ymroi, dangos anger. Ynddi, ac yn ciga fanna ar Kane McLagan bod o'n gwneud digon i gadw'r meddiant. A hyn, peth bach fel hyn sydd i gwariadlu. Ia, a Danny Davies oedd o. Eto'r cyflymder corfforol ag un Danny Davies. O, hanner ei hun, cofia. Heibio'r chwaraewi ganol cae. Mae'n eitha mynd yn ysbrydoli. Ella mae'n hynna'n jyst i'w tanio pobl o gwmpas a dweud, come on! Digon da i chwarae lefel uwch na hyn, Malcolm? Dim rwan ella, ond yn sicr 2 flynedd yn ôl. Dwi'n just edrych ar y chwaraewi sydd wedi gadael yn yr oedran oedd rwan, Conor Rawlinson, sa Danny Davies adag yna, sa Danny Davies 2 flynedd yn ôl bendant yn medru chwarae'r lefel
uwch. Dwi'n meddwl, mae'r lefel yma'n hawdd iddo fo. Lefel uwch gyngor Cymru rhy hawdd, a mae'n gymryd bethau'n ganiataol. Ond dwi'n cael ei bwsiad i wrthio, dwi'n cael ei challenge o digon. Mae'r dyn yma, y captan, Cordner, i Lloegr. Mae o, y chwaraewr, dwi wedi glwad mwy na neb ar y cae na heno, cyfathrebu, just yn neud siŵr bod nhw'n drefnus bob safle, bod nhw'n gorfforol bob safle, bod nhw isio ennill y bel gyntaf yna. Mae rhaid i Cymru am atab. Dy'r Cymru ar y funud ddim yn chwarae cryfd ar ei gilydd. Sears. Price. Dyma Danny Davies allan at Kane Owen. Sears. Ni yn deall bod Nathan Wood yn paratoi i ddod i'r cae. Mael Davies. Davies allan at Leo Smith. Smith. O, na'n drosod gan Harper. A dwi'n meddwl lai momentum ath o fo i fewn i Leo Smith y fan ynddi. Wel, oedd Leo Smith ddim yn mynd heibio mewn yn gwaith. Leo Smith, o'ch ti'n gwybod beth yn Leon trio neud? Trio gadael y bel neud y gwaith, a wedyn yn sodlu i nôl i newid cyfeiriad yn sydyn. Sicr Harper yn neud siŵr, wel, os dwi ddim yn gael y bel, dwi'n gael y dyn. Lwcus gath o mwy na hynny. Mond y drosed. Gadw mewn ein lla. Rwan, Kane Owen. Droed chwyth na i chwipio hon i fewn. Yna giw bus ar hyd yr llinell y cwrt 6. O, yna gyrraedd, mi yna drosedd oedd y dyfarnwr wedi chwythu'r chwiban. Ni'n be welodd o fanna, chwaith. Ti'n gwybod, weithiau mae dyfarnwyr ma'n edrych ar pethau bach cyn y bel ddod i mewn. O'n i'n edrych ar y chwaraewr oedd yn canol y fan hyn. Yn y postyn bella oedd Emlyn yn tynnu Chris rhywun. Nag oedd o'n y postyn gyntaf. Nag oedd Emlyn oedd ar y postyn bella bod. Dwi'n meddwl oedd y culprits, fel sy'n fi gael o fo. Just yn ei wrthio i ddyn. Ond, efo rhywun fel Kane Owen ar y bel, sa'ch chi mor rwystredig. Sa'ch chi ddim yn just aros i ffwr o dy chwaraewr ti'n marcio. Ac wedyn jyst amser i dyrediad i mewn i'r bwlch. Ti'n gwybod, aros, paid am mynd i fian, a cyrraedd pan mae bel yn cyrraedd. Dim cyn, dim ar ôl. Just y teim yn amseriad na. Bel i gyfeiriad Sam Jones. Clayton Green, gosod ti i'r rediad Kane Owen. Nôl. Chwarae hyfryd yng nghanol cae rhwng Green a Owen. Dyma Kane McLagan. Gafodd o'i ddal gan Josh Lundstrom. Kane eto'n dangos ongl bach da ac ennill trosedd, erwydd mae'n drosedd. Ond sa'n mynd i just gweld o'n neud hynna gyflymach. Just codi ben, heibio un, chwarae un dau o dyflaen di, wedi mynd eto. Ond mae'n ennill y drosedd. Dwi'n licio'r ongla, dwi'n licio'r pocedi mae o'n gynnig i chdi i fod yn opsiwn i'r dyn ar y bel, ond dwi'n disgwyl mwy gyda fo fel end product wedyn. Ydy hon rhy bell i Kane Owen fynd amdani, Malks? Dim i fi, dim tywydd yma. Sto'n medru cael ei fawnsio reit o flaen y golwr illa. Rwan, Kane Owen, di mae o mynd amdani hefyd. Cliriad gan Gus Scott Morris. Werth mynd amdani'n doedd? Do tan, nath o fynd amdani. Agosau at yr awr. Gôl Ryan de Haviland reit ar derfyn yr hanner gynta. Sy'n gwahanu Lloegr C a Chymru C. McLagan. Sears. Mae Leo Smith ar ymyl y Cwrcosby. Sears. Wel, doedd hwnna'n yn greisiad. Doedd hwnna ddim yn ergyd. Mae o'n ymddiheuron syth ben Ryan Sears. Na rwan mae Cymru yn eilyddio. Ac Nathan Wood sydd yn dod ymlaen ac yn gadael y cae. Y bydd Sam Jones. Felly Sam Jones i ffwr.
Llyth o fod yn ddigon hapus o fi ymddangosiad cynta ar y lefel yma. Ac Nathan Wood ymlaen am I ail ymddangosiad. Nathan Wood just yn siomedig oedd o ddim wedi cael ei ddewis yn y tîm i ddechrau'r gêm, ond Sam Jones yn ei heiddi yn y marn ni, efo be mae wedi ddangos tymor hyn. Nathan Wood wedi chwarae, ond unwaith un gêm i pen y bont tymor yma, i gychwyn dwi'n sôn am. Felly, pwy wedi bod yn bwysig ofnadwy iddyn nhw. Mae angen neud gwahaniaeth yma'n hyn. Mae angen neud gwahaniaeth. Ond mae'r cyflymder gyda fo. Yna 3 chwaraewr pen y bont ar y cae bellach. Emlyn Lewis ond wedi sgynnodd yn lletchwyth. Gath o benben efo Joe Nuttall. Mae Nuttall yn dod i mewn o'i ochr o. Mae wedi teimlo hwnna de. Mae o'n gwybod yn union be mae'n neud. Nos Wener. Ceicona yn erbyn y dre newydd. Yn rhoi saith ar blatfforma digidol Sgorio o Stadiwm J.Davidson. Y ras am yr ail safle. Ceicona yn y safle yn ar hyn o bryd a lle yn Ewrop y tymor nesaf Seintiau Newydd wrth gwrs wedi ennill y bencampwriaeth. Yn erbyn Ceicona nos Wener dwytha. Cryf i Gymru. Connor Roberts. Golwr y Seintiau Newydd. Fyny gyfeiriad Emlyn Lewis yn codi. Ydych chi gael ei ergyd i fewn, mae'n disgyn ar ymyl yr cwrt, ond chwarae'n parhau Danny Davies yn ei gosod i Nathan Wood. Wood, camgymeriad i gyffyrddiad cyntaf o. Nuttall. Davies. Mael Davies at y Sears. Sears nath o'n edrych o gwbl sbara. Ac Bale yn cael ei chlirio. Yn Mael gan Cain Owen. Cymru ffodus iawn yma na Malcolm. Right, o gadw i ben nath o. Sears wneud hyn. Oedd y camgymeriad cyntaf di bod hefyd cofio gan Wood. Ond wedyn Cain Owen just yn cadw i ben, cadw'r Bale i Gymru ac ni'n cael dechrau ymysodiad arall gan Connor Roberts o'r gol ath yn uniongyrchol o wan jyst gadael Lloegr cael y Bale. Mae nhw'n ar ôl 20 munud o'r ail hanner rwan cael mwy a mwy o'r gêm o ddiwrth camgymeriadau Cymru. Scott Morris. Danny Davies a'r cliriad i mi hwn o holl ffordd drwad at Sam Hawes yn y gol. Jyst edrych ar maint mewn cysylltiad o chwaraewyr Cymru efo'i gilydd. Leo Smith, Fawrth yn gwrdd yna pocad tu ôl i McLachlan a Nathan Wood rwan. Mae o gweld o mwy ar y bel. Mael Davies, Ryan Sears ar gael. Sears yn bwysa gan dy Haveland. Davies, ben efo hapur hyfryd. Gwych at Sears. Mi nath nhw dda. Arbennig o dda fanna. Mael Davies a Ryan Sears. Eto Sears i bach allan o'i safle dyn ni fel amddiffynwr ar y dde yn y cemau. Wedi wneud o dre newydd mwyn unwaith o'r un, ond ennill ge gornel cyd chwarae da fo Mael Davies. Mael Davies yn dangos i egni yn yr ail hanner. Mae'n trio gael gafal ar y gêm yma. Disgwyl am Bale arall da ni fan hyn gyda llaw. Wan, Cain Owen, da chi'n clywed y dyfarnwr fan o wan yn dweud, dwi'n cadw'n llygad yna chdi ngwasi. Mael Davies, chwipio'r un isel i fewn. Wood. Nôl at Danny Davies, a mi effo nôl yr holl ffordd at i golwr. Connor Roberts. Honno cyd gornel ni eiliadau nôl. Mae'n
yn ôl efo Conor Roberts yn gol ni. Oedd ddim yn iawn. Yn y bel orau mewn Gamal Davies. Nuttall. Davies. Sgilia gwych unwaith eto gan Danny Davies. Davies, wan tam yna gyfle fan hyn i Nathan Wood. Mae McLagan wedi cychwyn ar y rediad i fewn i'r cwrt. O'na gic o snotin yn fan hyn. Jyst gadw'n llygad ar Nuttall. Y rhif 9 yma wan. Wel, mae'n dal yn edrych ar plate y green, mae'n dal yn edrych ar efo, mae'n dynnu fo. Dim digon, mae'n dal yn gic o snotin. Mae'n eilyddio i Gymru. Mae Tom Price yn gadael y cae. A rhif 8 ydy Kyle McCarthy. Dwi'n licio Kyle McCarthy. Dwi'n meddwl mae gen i dipyn i gynnig am dymor. Bagliad i hwn, sti. Mae'n mynd ben yn fan hyn. McLagan a Harper. Ia, ond eiliadau cyn hynny, pan oedd y pel na i lawr yr asgell chwith, mynd at McLagan, nath o faglu ar wrth y bel Harper. Dyna be oedd y broblem. Yn gadael y cae mae Joe Sbarra. Ac ymlaen i ni lefo chwaraewr Caer Efrog, Oliver Dyson. Ia, Sbarra reit brysur, doedd y hanner cyntaf na'n neud reidiadau un ochr y cae, llall i drio fynd tu ôl am ddiffyn Cymru, ond dim llawer o loc. Felly cyfla i dyn yma, i ddod, dwi'n meddwl, yn chwarae'n erbyn Wrexham. Yn sadwr nesaf, Oliver Dyson. Safle'r sgipwr efallai Falcon? Ella wir yn hwfro bob dim o'i gwmpas, de, Oliver Dyson. Wamryn. Trosedd yn y cwrt o fan hyn, unwaith eto Ddemlyn Lewis yn ei chanol i, ac Miles Davies gafodd i... Mae wedi gwneud y penderfyniad cyn i'r digwydd do. Y farnwr fan hyn, mae'n jyst rhy prysur i wedi chwib i geg efo chwaraewyr Cymru. Ar y cyfan mae'r dyfarnwr wedi cael gêm... Diolch wedi dangos yr un cerdyn eto, na ddo. Mae'n cael gêm iawn, tydi? Sut ddim wedi dod a'i gardiau, dwi'n meddwl. Dyna fo, ar y gair. Ar y gair. Oedd o glwad chdi, Bryn. Do, Cain McLagan, cerdyn melyn cynta'r gêm. Chwaraewyr Cymru'n dechrau mynd yn edrych yn bach yn rhwystredig, tydyn? Ma'n wan, ond dwi'n meindio nhw, ti'n ddangos dipyn bach o hyn, i trio cael hyn yn ôl i fewn i'r gêm. Just i fod i fi bach mwy penderfynol. Hei, mae hwnna'n fagliad bwrpasol ar Harper gan McLagan yma hyn. Mae Harper lot cyflymach a McLagan, dyna di un broblem sy'n gan efo. Felly mae o'n neud hynna bwrpasol. Studs yma ni. Mae hwnna'n adlad yr digwyddiad fel son i ryw funud neu ddau yn ôl, tydi. Mae'n dechrau poethi yma. Cymru'n paratoi mwy o eilyddion. Mae'n Cymru sy'n angen y gol, de. Dyna di y pwynt mawr. Mae'n iawn iddi boethi. Ti'n disgwyl i fod yn gystadleuol Lloegr erbyn Cymru. Mae'n Regan Booty o Maidstone ydy hwn. Pawb ag eithio golwr Lloegr Sam Hawes yn hanner Cymru o'r gae. Llinell amddiffynol uchel gan Gymru. Ti'n ei chwipio i at y post yn bell edrych am Debra ar eilydd. Da ni hibio hanner ffordd drwy'r ail hanner. Dan, just dipyn bach gorfod amser. Wan, sy'n gynnal ddeu coesa ffres a fynd am fwy'n dar gan Gymru. Just i trio gwasgu'r bel, gwasgu'r chwarae ddod ar tîm i fyny. Os da ni wedyn o'n cael, wan, mae'n well. Just i trio gyda'r bel yn hanner Lloegr, neu i stopio nhw. Wneud hyn yn gyflymach. Drosedd yn Danny Davies. Os o Gerdyn Melyn arall y fan hyn. Ail Gerdyn Melyn o fewn 2 funud.
Danny Davies yn ymuno hefo Kane McLagan yn llyfr bach Mr Scott. Ia, just amser, yr lle mae'n gael. Dyna dwi'n dweud, dwi'n gwybod mae gyda ni ddonion tu ôl i'r bel, ond i be? Da ni'n ar ei holi. Just mae amser gwasgu rwan. Oedd hwnna'n heddi Cerdy Melyn? Na, dim yn yma ni, ond mae wedi cyfri. 2-3 illa, mae Danny Davies di wneud, ond dwi heb gyfri. Mae Danny Davies di wneud, Ryan Booty unwaith eto chwipio hon i fewn. Tos a Debra di fod yn bach mwy mentrus ar y costyn pethan y Malcolm. Mistredig go iawn i Booty. Yn y fori, rowndiau elite i UEFA dan 2 ar 15 Cymru yn erbyn yr Alban. Erioed wedi clywed i cyrraedd y rowndiau yma o'r blaen Cymru. Nos fori, 7 o gloch ar Esbydrec. Ia, digon o chwaraewyr i wylio yn hwnna, does? Rangers, Celtic, o'r gyd na. McLagan. Kane Owen. Owen. Mi oedd o dan bwysa mi gafodd o'i lorio. Ei grydd i Gymru. A tra bod ti'n dal yn 1 i ddim, Malcolm, yna dal obaith, does? Da ni'n y gêm, o tro. Na ddeud rwan, yr unig ffordd. Just rwan dwi'n dweud, oherwydd does rhyw fath o gynllun i'r ail hanner yma, mae'n ei gyd yn rhyw patchy braidd. Yn cawr o, cyd chwarae neu symud neu syniadau wrth y bel. Kane Owen i gyfeiriad. Emlyn Lewis. Cath i fewn amdani. Booty. Aqua. Yn effro i'r perig o Danny Davies. Na eto, gwastraff o gicrydd gan Gymru fanna. Sy'n rhaid chdi, fod i pi bach mwy o'n amyneddgar i fynd ymddir ar adegau, sy'n rhaid chdi fynd yn hir bob tro, sy'n mynd i ennill bob peniad. Just na, gan feddwl am rhywbeth gwahanol i chwarae ni erbyn. Ti'n eisiau mynd un ffordd, mae'n hawdd i marcio, mae'n gyffyrddus sy'n gol i ddim i Lloegr ar y munud. Dyn nhw'n angen gol arall. Os y ffordd mae Cymru chwarae ar y munud, mae'n rhaid i Cymru wneud rhywbeth wahanol. Dyna dwi'n dweud, mae'n nhw lledu'r chwarae lot mwy. Aqua i fewn amdani. Da Haveland. O, Emlyn Lewis. Benderfynol. Lewis dal i fynd. Gwych. Arferthog yn Emlyn Lewis. McLagan, y drosedd gan Vincent Harper. Reit ar ymyl y cwrt. A mae yna gerdyn melyn i Vincent Harper. Dwi'n teimlo oedd hwnna'n lwcus braidd y fan hyn, sti. Edrych am McLagan yn fan hyn. Dydy o ddim yn mynd i neud Harper am... Wel, mae'n rhedeg i fewn ddo fo, na reid o fanna. Mae McLagan yn chwarae'r gêm, mae'n teimlo fo, mae'n lawr. Ond mae'r ddau wedi cael cadw melyn rwan, felly. Mae'n pwyll. Rwan ta, safon ar y gwasanaeth yma. Mae James Mennings o Bromley'n paratoi ddod ar y cae gyda llaw. I Lloegr. Kane Owen i'r postyn pella. Os ddim yn cyffwrdd neb, mae'n mynd i mewn. A unrhyw fath o cysylltiad bach ar ni, mae'n hedfan heb heibio'r golwr. Owen i'r pent draw na mi'n mynd. Ac unwaith eto mae'r dyfarnwr yn gweld rhywbeth. Gwthiad, medda fo. O, biti sef yn just gadael un y ddau o hein fynd. Dwi'n mynd poeni sef yn gadael yn fynd i Lloegr chweith, cofia. A mae'n just stopio bob dim digwyddiadau cyffroes yn y cwrs 6, cwrs Cosby ganddo fo. Felly yn gadael y cae, mae Sgoriwr y gol Ryan de Haveland ac ymlaen yn ei lew efo y daw James Mennings. Iawn oedd y gol cael gyfer Tom Price yn sydyn fan hyn, llithro tra'n basio. Yn fler oedd yn basio'n sgwar, ti'n mynd hynna nag wrth y fyddi gefni'r chwarae. Ac wedyn, fo Ryan de Haveland yn cael yr ergyd cyntaf, bededd gan Ramsey, o wedyn yn dilyn i fewn a yn bownsio i fewn i'r rhwyd. Josh Williams yn paratoi i ddod i'r cae. Chwaraewr canol cae Cei Cona.
Gan ni chwarter awr o'r gêm yn weddill. Ie, allan ni'n gol digon yn y chwarter awr gan Josh Williams o Ceicona ar ôl ddod ar y cae. Ond yn sicr, mae gen i fo potensial. Corner. That's Booty. Hawes. Josh Williams yn dal i aros I dro ar yr ochr bella. A Hawes dan bwysau gan McLagan. Lewis ei lygad ar y bêl. Corner. Harper. Yw perfformiad un tempo yn yr ail hanner mae gan Gymru angen fflach a sparc angen moment ella gan un o'r chwaraewyr sy'n ar y fainc o un o hyn sy'n ar y cae gynnwch chi y Gwion Dafydd sy'n mynd I sy'n dwy'n gol o rwa gynnwch chi Ben Amwn sy'n llawn goliad sy'n mynd yma chi Aeron Edwards sy'n egri a mynd I sgorio goliad dwi yn Substitution replacing 10 Leo Smith, 17 Leo Smith sydd yn gadael y cae ac Josh Williams chwaraewr ifanc Ceic honna ymlaen yn I le fo. Ie, chwaraewr smart, chwaraewr clefar, 19 oed, wrth isio, yn y gydwaith chwarae Gymru, Tîm Jiws blwyddyn dwytha, sgorio hat-trick yn un gêm. A mae wedi chwarae dros, wel, 13 o gemau'n barod I Ceiconia'n tîm cyntaf tymor hyn. Digon o, gyda mae hen ben ar sgwyddau ifanc. Ac mae gyda fo'n gol yn y fo. Mae o'n chwaraewr canol cae. Na fo, ar cyffyrddiad. A'r dacl, ond y reit I ffwrdd. Scott Morris. Bod Stoke City yma hyn o'n edrych ar Josh Williams, dyma Corner. Mae'n I sioc bod o ddim wedi mynd diwar rhad dwytha. Neu dechrau'r rhad dwytha, dal fi ddeud. Mi rhywun gymryd y gamble arno fo. Harper, mi ath o heibio I Sears yn hawdd cael ei greisiad I fewn ar cyffyrddiad gan Nuttall. Sa fi ddim yn syni sa Harper yn mynd o rywle hefyd. Mae yna fo potensial o chwarae'r lefel uwch na y gyngrair yma mae o'n chwarae'n genedlaethol fan yr ama. O ddim yn oson hawdd I Leo Smith yn agoedd? Yn cael cyfle I ddangos I dalen. Fydd eich gwsotan yma fodau y cae yn ar cyntaf nath y canol cae cael ei basio os ti'n licio. Ond wedyn pan gath o'r bêl wrth I wneud llawer yma I jyst un bas yn yr ail hanner na cael wedi wneud y well efo lle oedd o fynd jyst yn syth ac yn yr awyr lle jyst mynd ar y llawr pansio drwad. Rediad cry gan Scott Morris. Mae'n geg crydd I Lloegr 12 munud o'r gêm weddill. Dyn yma Harper jyst cymryd I dyn ar edrych am ein trawdd mae'n hyn edrych jyst y cyflwnt yna jyst trai sydyn jyst hop pasio ses ac yn tynnu'r bel yn ôl i'r chwaraewr bwrdd pasio Emlyn ddim yn mynd I gael y bel na gwaith ond mynd ar dyn o wan sefyllfa peryglis I Lloegr. Conor Roberts wedi cael ail hanner ddigon tawel. Pawb y tu ôl i'r bêl I Gymru ar hyn o bryd. Wan ta Regan Booty a James Vennings sydd dros y geg cryd yma. Mae yna 5 yn y mur I Gymru. Yn ni'n agosau at y 10 munud ola. Os o ail gol I Lloegr. Mae yna le i'r chwyth o Conor Roberts. Mae'n nath y mur I waith. Dwi'n siŵr os na ses oedd allan yna. Yn sydyn iawn I gael y bloc ar y... Wedi darllen bydd yn digwydd efo'r gig ryd. Newch chi glywed unrhyw iaith aflednais, da ni yn ymddihiro. Mae Ben Amwn yn paratoi ddod i'r cae I Gymru.
corner. Bel I gyfeiriad Joe Nuttall. A rwan Ben Amon. Yr ato I ddod i'r cae. Ac gadael y cae. A Cain McLagan. Felly Amon ymlaen. Ia, Mosodwr, Amon Mosodwr. A Cain di gael digon o bocedi. A di cael y bel ddigon I greu pyn bach mwy na nath o efalla. Di gael mwy na un trosedd mewn sefyllfa peryglis I Gymru, ond ni ddim di cael ei bantais o hynny. Ond dwi'n edrych ar end product blaenwyr bob tro, a dwi'n edrych ar y croesiadau, dwi'n edrych ar y pasio drwad I rywun ar sgorio neu ergydion ar y gol I hun a gols, ond dim un gan McLagan, dim un heno, wedi gweithio galan. Grafiwch, Nosadwn yn fyw ar S4C, chwarter I 7 y raglen yn cychwyn. Gêm yn fyw o split Croatia yn erbyn Cymru. Gêm agoriadol y rowndiau rhagbrofol Euro 2024. 8 munud. 8 munud I Gymru. Daro nôl. Ciro o bedair gol I ddim. Tymor dwytha 2-1 y tymor cynt. Ia, gol hwyr cofia. Nath unioni pethau yn Salford. Owen. Williams. Amon. Nathan Wood. Wan ta Wood. Nath o gael creisiad I fewn Nathan Wood. Dim ond llwyddo I wneud hynny. Mae'n disgyn I Ryan Sears. A mae hwnna wedi mynd I ardd un o'r tai sydd ymhell y tu ôl i'r eisteddle, tu ôl i'r gol. Mae hwnna'n ar yr A55 mae gen I o. Ond edrych a, pan mynd y ddallan iddo fo, mae o'n rhedag I fyny'r bel yn anghywir. Mae'r techneg wedyn yn mynd I fod yn anghywir hefyd. Cama mawr yn lle cama bach I gael I ben drosti. Diolch yn argyhoedd I fi pan oedd yn rhedag I fewn, oedd yn reit tu ôl iddo fo yn rhedag o'r ongl. Gath o siap I gorff iddi yn oce. Felly mewn llinell, mae'r gol o'i flaen o, a wedyn nath o jyst troi I pyn bach ac ymestyn I gymryd y foli ar. Ac yn hedfan dros yr awyr. Ond well efo'r croesiad a mwn wedi tynnu wrth I ddyn. Prif sgoriwr Pontypridd tymor yma. Ydy, mae wedi rhwydo 10 gwaith Ben Amon. Mrwydr Pontypridd I aros yn y gyngrair. Harper I fyny efo McCarthy. Ysna gan Josh Williams ond yna'r bas yn syth at James Vennings. Miles Davis. Davis. Nathan Wood y tu allan cyfuniad pen y bont. Mae Amon yn y canol. Mae Clayton Green, mae Josh Williams yn hefyd creisiad I fewn. Y tu hwnt I Josh Williams. Dyma Sears unwaith eto Sears. Ceisio I gosod I heibio i'r cefnwr. Mae'n ennill y gig gornel. Cymru'n pwyso ac yn well. Eto Wood dangos I sgiliau fan hyn. Troesiad posib bella neb yn dod I fewn I Gymru fo'n 2 gris coch yn ei chanol I. Mae Regan Booty yn gadael y cae a Harry Phipps o glwb Dagenham yn Redbridge i'r cae. Ia, Booty di chwarae dda yn y manni oherwydd gymaint o wasanaeth o safon I fewn i'r cwrs Cosby fo neb yn ymosod anyn nhw fydd o neu trwystedig am hynny ond dim I fai o dio. Nhw newydd gyhoeddi'r dorf yn 840. Mae'n gig gornel I Gymru gwneud eto dyn ni'n ymddihiro os glwswch chi unrhyw iaith amrhiodol. Mae'n hawlio cic o'r swatyn Cymru y tro hwn. Ni weld, Mawrth. Ni weld fan hyn. Am un ar y gol hwnna. Sears oedd I lawr ynddo. Ia, mae'n o fain y golwr o'n i'n meddwl bod yn troseddio, ond oedd o ddim, ond ddim yn ddigon swatyn.
Dyna ni fewn i'r 5 munud ola. Yn amser y cael ei chynegu am yr holl eilyddio. Bennings. Harper, o mi gafodd o'i ddal yn do gan Ben Amon. Just gwastraff ddim bach mwy amser. Amon yn just yn... Ti'n gwybod fe, clefar. Clefar yn Harper. Malcolm, tas ti'n reolwr Wrexham, a ti angen arwyddo unrhyw un o dîm Lloegr. Pa'n nes o fo? Harper. Mae'n un am y braidd. Ia. Mae'n gyflym. Mae safle amddiffynol yn dda. Mae wrth i fodd cael un yn ei flaen i neu cymorth i lawr yr asgell chwyth yma. Mae wedi gwneud mwy na un croesiad i fewn. Mae wedi tynnu'n yn ôl i neb yn rhedeg i fewn i Lloegr. Dwi'n meddwl mae safle well mewn tîm gwell. A pa un o Gymru fysa, wel, falle'n werth rhoi cytundeb iddo. Mae Danny Davies yn gwneud oce, ond dwi'n meddwl mae Miles Davies yn penodi fynd i fewn i ganol cae. Bydd yn well yn yr ail hanner. Fflachiau bach gan Sam Jones, ond i gael cytundeb gan rhywun ar y fynd yma o'r tystiolaeth y gêm yma. Sa'n nhw'n gwneud digon. Mae'n bel rownd y gornod y cymeridiad gan Nathan Wood, ond Sam Hawes allan amdani. Na, dwi'n meddwl, Sam Llawn, munudau fynd, dwi'n darllen ni, ond mae'n un o'r gem yna lle, sa fi'n un o chwaraewyr Cymru o Denmark Jones heno, sa fi'n teimlo bod y gem wedi pasio fi. Ti'n bod, ydych chi ddeud fe ti isio am yr ymodau, dechrau'r gem, y glaw, y cae, yn berffaith o gael i chwarae pêl-droed. Dyma llawn hyder. Dyn nhw ddim di creu argraff fel oedden nhw'n disgwyl. Dyna ffordd sa fi'n disgrifio fo ora, dwi'n meddwl. Gawsoch chi Lee Jenkins o Glwb Hwlffordd yn paratoi i ddod i'r cae. Oedden ni'n deall mae Kane Owen ydy'r un sydd yn mynd i adael y cae. Ond ydy'r bwlch rhwng yr naill gyngred a'r llall ddim o'r amlwg o hynny, chwaith yna. Na, nath ni weld hynna tymor dwytha. A dda ni ella bydd bach cryfach efo Dion Donihue yn y cefn ac Lee Jenkins yn ar y cae wrth i fod yn falch iawn. Ac un bach ifanc arall sy'n wan yn Hwlffordd wrth gwrs. Ond heiddi cyfla a mae o'n eto i'r dyfodol. Da ni'n gwybod oedd wedi bod yn Hull City am dipyn i ddod yn ôl. Ond eto allan y blynyddoedd i ddod. Llawn gêm fel un fysa'i gêm o i'r scouts ddod i wylio fo, fel maen nhw mae heno. Ond dydy'r bwch, da ni wedi gweld dros y blynyddoedd, dim jyst blwyddyn dwytha chwaith, oedd ni, yn y dwy gêm cyn hynny. Dwi'n un y Salford. Colli un gol yn Barry. Felly na, dydy'r bwch ddim i edrych bod o'n anferthol. So fi just hoff un diwrnod cael y tîm gora y fysa Lloegr yn medru ddewis yn erbyn ni gallu nell fesur go iawn. A mae gennych chi chwaraewyr yn does fel Ryan Sears, Sam Jones, Ben Amon, Josh Williams, Lee Jenkins i gyd wedi cael ei ymddangosiad y cyntaf yn y Crys Coch. Ie, ydych chi cofio, mae'r rhan fwyaf o'r chwaraewyr sy'n gyda Lloegr, maen nhw'n llawn amser cofio. Y chwaraewyr ni heblaw o'r eis yn y seidiau newydd sy'n llawn amser. Felly ti'n edrych ar 3 o heini gyda ni, a mae mwyafrif o'r nhw llawn amser. Neu gwariad mawr. Ac os ti'n edrych ar y bwlch amser yna, ti'n meddwl, na. Ti'n edrych deud pa dîm sy'n llawn amser, pa dîm sy'n ddim. Da ni mewn i'r 4 munud sy'n cael ei ychwanegu gan Mr Callum Scott. Dyna fel un, sy'r seintiau newydd yn curo hyn. Ia, fysa. Fysa.
Dwi ddim yn deud sy'n nhw'n gyda Wrexham yn Notts County. No, Danny Davies. Ia, mae'n time yn gymryd pwyll. Ddim fel un o barod. Ia. Mae'n fod yn ofalus. Ydych chi'n clywed I gyd chwaraewr yn gwyddyn o paid a troseddu, paid a troseddu. Woody, two in the ball stand. Dewis. That is one of you come away then, Woody. Joe Nuttall sydd dros y gegrydd hefo Emil Aqua. Mae Lloegr yn ddigon bodlon mynd am y gornel, ond oddi ar Aqua dath I. Mae'n gic gol I Gymru. Roberts ar gegrydd Harper. Tas yna wobr ser yn y gêm. Malcolm na Vincent Harper yn sicr sydd wedi gael o. Ia, os ydi gael o I fi, rhwng y ddau dîm I Gymru heno. Oce, so fi wedi gorfod Saci Mal Davies illa a fod wedi dod I mewn I ganol cae a gael o leia I tîm bach o dylan wan. Ond gêm perfformiad un tempo gan Gymru. Mae'n ni rwan dal 2 munud I fynd, llai na hynny. I'n nhw'n ennill y gêm. Ac jyst yn bechod fydden nhw'n dyfaru. So sa'n byd gwaith na dyfaru ar ôl unrhyw gêm. Dyla fi di wneud llall yn lle. Cyn y gêm sy'n dweud chdi, dwi'n mynd I wneud hyn. Y pobl yn mynd I fynd o fan hyn y gêm mae nhw'n siarad amdano fi. A bod wedi cael gêm na. Yn sych i'r cerdyn melyn yn fan yna I Emlyn Lewis am rhywbeth I dod wrth y dyfarnwr yn ymuno hefo Danny Davies a Cain McLagan. Cerdyn melyn a llygad i'r capten. Mae wedi bod yn gadarn yn y cefn. Da chi'n disgwyl hynny o Emlyn Lewis beth yn dydych. Gwranda wedi curo'i frwydr. Mae Danny Davies wedi curo'i frwydr. Dwi jyst wedi cael rhyw fath o... Wel, mae Lloegr wedi gwagio'r faint fel maen nhw'n dweud. Felly Harrison Mail. Mae o chwarae bêl-droed I glwb Worthing yn yr National League South. Mae'n un eitho gadw llechen lan hefyd. Mae gen efo hanner munud. Pryn ddod I cyrraedd y gol, fydd o'n amser iddo droi mynd ffordd arall. Wel, noson byth gogiadwy, byddech chi ddeud hynna, mae dal yn gap I Lloegr iddo fo, ynddi. Harrison Mail. Byth yn cofio. Ond, ia, ti'n iawn. Amen. Ond gwaith da gan James Vennings. Lewis. Hwna'n bas yn ôl at Connor Roberts. Lewis. Mae'n gafodd ei lorio gan Vennings, Siawns. Fe ni di chwarae dros y 4 munud. Mr Scott, just rhyw gipolwg ar I oriau'r chwiban yn I geg. Wel, hwnna fydd I goliaeth o bedair gol I ddim y flwyddyn dwytha ar yr ofal I Gymru. Ond y Saeson sydd wedi mynd â hi heno, mae mi o'na gyfleoedd yn yr hanner cynta I Cain Owen ag I Sam Jones. Ond efo 5 munud wedi ychwanegu ar derfyn yr hanner cynta, chwaraewr Barnett Ryan de Havilland yn manteisio ar gamgymeriad yn yr amddiffyn gan Gymru. Lloegr sydd yn mynd â hi ar noson oer ar noson lyb yn Altrincham. Sgôr terfynol yma. Ydy Lloegr C 1, Cymru C dim. Dyna ni, diolch yn fawr iawn ein tîmau sylwebu ni. Oedd I ddim I fod I Gymru heno yn erbyn Lloegr. Gobeithio am well lwc i'r tîm cynta nos Sadwrn. Mae'n fyw o'r Esbydrec. Ymgyrch arall yn dechrau. Ymgyrch I geisio cyrraedd
prif gystadleuaeth arall. A hana flwyddyn nesa, cofiwch, ni'n sôn am Euro 2024, mae'n i flwyddyn nesa. Dachrau yng Nghroatia nos Sadwrn. A wedyn, mae yna gêm bach arall, wrth gwrs. Gartre wedyn ni nos Fawrth, Stadiwm J.Davidson yn barod amdani. 2 gêm ryngwladol arall. Ar ôl y gêm ryngwladol yma, mae Owain Jones yn mynd â fi o'r pwynt sylwebu beth am honna. Owain, oedd i ddim i fod yn teimlo fel noson anodd allan yna. Ie, bechod ail hanner. Chydig bach yn fflat. Huffed and puffed, eich fysa'r term, fysa'r sais yn ddefnyddio. Gweithio mor galad, yr ymdrech di bod yna drwy gydol y gêm. Mae'n bechod bod y gêm wedi cael ei cholli efo un camgymeriad gan Price ar diwedd yr hanner cynta. Oherwydd, os oes wedi gorffen yn gyfartal, sgôr teg, swn i'n teimlo. Ond fe Mark Jones jyst chydig bach yn siomedig, rywsyd neu gilydd, bod nhw heb gael unrhyw fath o reolaeth ar yr hanner ymysodol yn yr ail hanner na. Pwy nath blesio fwyaf falle o ran Cymru? Pwy sydd wedi creu argraff heno? Ie, oeddwn ni sôn yn y pwynt sylwebu. Pawb di gweithio'n galad. Os o na un, eich Danny Davies yn y cefn unwaith eto. Nath os yr ennill llynedd, mae'n buddigoliaeth. Mae di gwneud yn gret unwaith eto heno yma. Heblaw am hynna, pawb di fod yn rhyw 7 allan o 10. Ond fydd y dyn yma sy'n agos atyn ni rhywun Mark Jones. Fydd o'n siomedig, ond jyst ddim i fod heno. Mae fe'n dod fan hyn, Mark Jones. Wnaeth ymuno gyda ni, sy'n mynd sefyll o Shea. Don't be shy, Mark. Come in. Good to see you. Yeah. Right, sir. Okay. Chat. We'll have a quick chat. Mark, thanks for joining us right at the end. Obviously, disappointing result as we hand you a microphone. What do you make of it in general? Yeah, okay, disappointing result, but like you said, we are up against a National League side. Got a lot of youngsters playing for us now from the Cymru Premier League. We went 1-0 down at half-time, and I think a lot of people were thinking, when are England going to get there next? Our boys stood up, took the game to them all second half. We've lost the game again against a quality team on one disputed goal towards the end of the first half. Good luck to England, but I'm so proud of them Welsh lads. Proud of them. Say disputed. What was your view of the late goal? Well, that's why I think our goalkeeping coach nearly got sent off, because he called time about a minute and a half before, and all of a sudden, he just carried on playing. But that's a false excuse. I'm not. I'm giving England their credit, but like I said, with the side we had out, a few changes from last season, but they stood tall and done us proud. Every one of them. Did it? Because last year, obviously, famous victory. You had something to build on. There was a spark there. Just disappointed that you just couldn't get at them in the second half. Yeah. Yet again, like I said, it's a massive challenge. You got to understand, Dil. Every time Wales play England, it's a massive challenge. And I just thought our boys did really well. And we were disappointed we didn't sneak a draw on away turf. But they can hold their heads up high. Owain thought he'd been sacked earlier as well. I asked him as a former coach. He's still waiting for the phone call. No, he's always welcome. How important is this? Owen's been part of it. How important is it that this continues? Yeah, I think it's very important. Like you said, we brought on an 18-year-old. We had a 17-year-old on the bench as well, I think. And we're playing against teams, like I said, I'd like the viewers to understand, we're playing against full-time professionals. And, our boys got a lot of them going home to go back to work in the morning, by the way. So, all I could say, I'm not being negative, I'm positive. I'm obviously disappointed. Maybe we could have done our job a bit better. I could have done my job a bit better. But I have nothing to say about them boys. They've done us proud. Oh, brilliant. Thanks for your time, Mark. Thanks for coming over right at the end as well. We'll see you back in the red button soon. I'm going to pinch the microphone off you now, because Evelyn needs it. Thank you, Mark Jones. Chi fan'na, rheolwr Cymru. Mynd i'r capten nesa hefyd. Emlyn, croeso ato ni'n rhoi hwn i ti. Ti wedi cael cerdyn melyn, ti wedi cael black eye, ti wedi cael bach o bopeth. Sut ath i heno? Ie, oedd hi'n anodd, oedd yn tîm da. O'n i'n meddwl nath nhw defnyddio'r bêl yn gyntaf i ddechrau off efo. Ond fi'n creu nath i dyma'n i'r gêm, nath i newid siap. A nath nhw'n di amddiffyn dda, just piti am y gol yna, just cyn hanner amser. A wedyn yr ail hanner, o'n i'n meddwl o'n i'n well tîm. O'n i'n gallu creu cwbl o broblemau iddyn nhw. Fi'n mynd siŵr ath y gol yna fewn, pam oedd e'n free kick, fi'n mynd siŵr. Ond, dyna all fydd hi'n gol. Ie, fi'n credu chi ni weld y gol nawr digwydd bod. Os ydy pip bach tu ôl y camera fan hyn. Sori, i ychwanegu at y boen, dyma hi mynd mewn reit ar y diwedd. Owain gyda ni fan hyn, Owain diddol clywed Mark fan'na. Dde'n anhapus iawn bod nhw dal yn chwarae ar y pwynt yma, Owain. Ie, ddim yn hapus, ond fydd Emlyn yn un fel y capten yn gwybod, doedd y chwyban heb gael ei chwibanu. Felly, mae rhaid parhau. A jyst y camgymeriad wrth gwrs, Price yn fan ma'n chwarae'r bas yn ddall, a wedyn ymatab, cael un cyfle, wedyn yr ail, a ti'n meddwl, da ni wedi cael get away efo hon.
ond y drydydd yn mynd i fewn. Felly, Siom, be fysa'r neges di bod? Be oedd y neges hanner amser, yn enwedig o feddwl oeddech chi, reit yn y gêm cyn y pwynt yna? Nath i newid strwythyr, nath Christian dod mewn a newid cwbl o bethau oedd angen ei wneud, a wedyn oedd Joan yn bositif, fel mae bob tro. Wrth gwrs, o'n i gyd lawr to bach ar ôl ildio'r gol, ond fel y mae, oedd Joan yn positif iawn, yn gobeithio cael gol all nôl mewn i'r gêm, ond anffodus nath ni ddim digwydd. Mae'n ddiddorol o'r tu allan, chi'n dod at eich gilydd am gyfnod byr, fi'n gwybod chi'n chwarae'n erbyn eich gilydd llawer, mae'n chwaraewyr eraill di dod i garfan o tymor diwetha. Faint o her yw i dod at eich gilydd fel tîm mewn cyfnod cymarol byr fel hyn? Fel grŵp, mae'r grŵp yn ffantastig. Grŵp yn gryf iawn, dyn ni'n cael hwyl. A mae hynny'n bwysig, mae hynny'n bwysig i gael team spirit ma'n sôn, a mae'n ffantastig, mae'n rhaid gweud. A pwy yna rivalry sydd i gael, ar y disadwr mae hynny i gyd i mynd, a mae hynny'n bwysig iawn. Wrth gwrs, mae fe'n anodd, pawb wedi chwarae disadwr, a wedyn dyn neb really full time, felly dyn ni mewn di Sul, di Llun, chwarae di Mawrth, a fel nath Joan y sôn, dyn ni mewn cwbl o boes mynd ôl i waith fori, so mae hynny'n anodd, ond mae'n brofiad anhygoel, a gobeithio ni eto. Rhaid fi ofyn i ti, Emlyn nawr, yn gapten dwywaith, ti'n cael gwisgo hwnna ar dyfraich y Crys Coch, sy'n hwnna'n teimlo? Anrhydedd bob tro. Gwisgo'r Crys Coch yn ffantastig, ond hefyd yn gapten. Yn arbennig, mae'n rhaid gweud. Prowd iawn. Siŵr bod teulu'n prowd iawn, so hapus iawn, ond just piti am y clyniad. Wel, Emlyn, diolch o galon am ddod draw, reit ar y diwedd fel hyn, cyn yn deimlo ran y canlyniad, a ni wedi mwynhau dilyn y daith gyda chi unwaith eto. Nôl i'r gyngred nawr, canolbwyntio ar y gyngred, na fe ni'n gweud. Diolch yn fawr iawn i Emlyn heno. Diolch yn fawr i Owain hefyd i bod gyda ni. Emlyn, diolch yn fawr iawn. Tipyn o foi, tipyn o gapten. Emlyn Lewis o Met Caerdydd wrth gwrs, a dyna ni ddim yn diflannu achos fi o Owain yn brysur iawn dros y dyddiau nesaf. Ni'n edrych ymlaen yn fawr at hynny nos Wener, y gêm rhagolwg, y rhaglen rhagolwg o'r Gêm Ryngwladol. Felly welwn i chi fori, a dwrnod wedni. Mwy o bêl-droed ar Sgorio. Diolch am eich cwmni heno. Hwyl fawr i chi.